Arahang Sama Sambuddho Bhagava Buddhang Bhagavantang Abhivademi Swakato Bhagavata Namo Dhammang Namassami Supatipanno Bhagavato Sāvaka Sangho Sanghang Namami. Kimmamakumiyam Bhagavantang Saramang Katoli Sampa Bachitayra Bhagavad Sataya Sismayam Bhagavato Tambang Chema Imehi Sakari Hitam Bhagavantang Satamang Sasavaka Sangha Pikuchayama Handarani Mihandang Bhagavantang Vajaya Abhigaitam Baba Bhaganamakaran Cheva Mudhanu Satiniya Chakarama Say Bhagavato Arato Sambuddhasa Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Tanko pana bhagavantang kalayano kete sano abhogato kete beso bhagav arahang samma sambuddha. Vijja charuna sampanno sugato lokavidu anuta purisa dhamma sarati sattva deva manusa buddho bhagavati handamyam buddha bhigitin karomasai tavarata diguna bhiyata Sudha Bhayana Karuna Hisamakatato Buddhesi Sujaratang Gamalang Vasura Wanda Mahantamaranang Sirasa Janendang Buddhoyo Sambapamanang Saranang Ke Mamutaman Patamanusatanang Wanda Mitang Sirenahang Buddhassa hasmidasowa Buddho me samikisaro Buddho dukkha sagata cha vedata cha dasame Buddhassahang niyademi sariran jivitan chidang Vandantohang charisami Buddhasewa subodhidang Nati me saranang anyang Buddho me saranang varan etena sacho vanjena vanteyang satu sasane Buddhang me vandamanena yam punyam pasutang ita sambepi antaraya me mahesum tasate tasat. Handamyam dhamma nisatiniyan karomasai Bhagavata dhammo samvitiko akaliko epasiko opanayiko pachatang veditambo vinyuhite Handamyam dhamma bhigitin karomasai Diguna yoga vasena sayo Yo manga paka pariyate vimoka bhedo Dhammo kulo kapatana tatatari tari Vandama dhammaharang vara dhamma metang Dhammo yo sambhapamanang saramang ke mamutaman Dutyanusapanthanang mandami sirenahang Dhammasahasmidasova Dhammo me samikisaro Dhammo dukkha saggata cha vedata cha dasame Dhammasahang niyademi sariran jivitan chidang Vandantohang charisami
Dhammasewa siddhamatang Nati me saranang anya Dhammo me saranang varang Etena satchavajena Vadheyang satu sasane Dhammang me vandamanena Yam punyam pasutang ita Sambepi antaraya me Mahesum tasate jasa. Anmiyang sangha nishakini karamase Bhagavato Savaka Sangho Ujjapate Pano Bhagavato Savaka Sangho Yaya Pate Pano Bhagavato Savaka Sangho Samichi Pate Pano Bhagavato Savaka Sangho Yaridam Chatare Porisa Yukani Atta Porisa Bogala Esam Bhagavat Savaka Sangho Ahuneyo Pahuneyo Dakumeyo Anjalikaromiya Anuta Punya Ketano Kasate Handmayang Sangha Bhigiti Karomase Supate Pate Guna Riyuto Yodham Vidho Ariya Pungala Sangha Sangha Sivari Dhamma Pau Sayakaya Chitta Wanda Mahanta Mariana Kaman Susukan Sanghoyo Sambapamilan Saranan Ke Mamutaman Tatyanu Sapantan Wanda Mitan Sirenahan Sankasa Hasmi Dasowa Sangho Me Samiki Saro Sangho Dukha Saghata Cha Vedata Cha Tasme Sankasahang Niyadeni Sarira Jivita Jidan Vandanto Hang Charisami Sankaso Patipanatan Nati Me Saranang Anya Sangho Me Saranang Vada Etena Sachavanjena Vadheyang Satu Sasane Sanghang Me Vandamanena Yam Punyam Pasutangita Sambepi Antaraya Me Mahisum Tasate Jasa. Pandamayamiti Tapachawekanamadhan Manamasai Apachawekitwayang Jivaram Bariputan Tang Yawadeva Sita Sampaltekataya Unhasa Paltekataya Tang Samakasawata Tapas Sapasampasanam Paltekataya Yawandeva Hirikopina Paltecharanatang Ajam Apachawekitwayo Bindapato Bariputa So ne wandavaya namadaya mamandanaya navibhusanaya Yavadeva imasagaya sohit Yapanaya vihin super Brahmacharya nukahaya Pranancha vedanam bhatihan kamino ancha vedanam na upare sami Yatra jame bhavis parvachata japasu vihara jati Ajameya pachoe kitwaya senasanam bariputan Tang yavadeva sita sampaltekataya Unhasa paltekataya Tang samakasawata tapas sapasampasanam paltekataya Yavadeva tu parisaya vinodan paltesalanaramatang Ajameya pachoe kitwaya ngilana pach Vesanja parikaro paribhuta So Veya patikanam vedanam bhavekataya
Abhiya Vacha Paramatayati. Page 41. ภาษาไทยหน้า9ในเล่มสีเหลือง It sounds like you want to invite the Davis. Andamyam Buddhasam Bhagavatam Baba Bhagavatam Karamase Bhagavato Arahato Sama Sambuddhasa Namo Tassa Bhagavato Arahato Sambuddhasa Namo Tassa Bhagavato Arahato Sambuddhasa Handamya Sarana Kamana Bhantang Bhanamase Saranang Gacchami Dhammang Saranang Gacchami Sanghang Saranang Gacchami Dutayampi Mudhang Saranang Gacchami Dutayampi Dhammang Saranang Gacchami Dutayampi Sanghang Saranang Gacchami Tatayampi Mudhang Saranang Gacchami Tatayampi Dhammang Saranang Gacchami Tatayampi Sanghang Saranang Gacchami Nati Me Saranang Anyang Buddha Saranang Varang Etena Sacho Vanchena Shotite Hotu Sambada Nati Me Saranang Anyang Dhammo Saranang Varang Etena Sacho Vanchena Shotite Hotu Sambada Nati Me Saranang Anyang Sangha Saranang Varang Etena Sacha Vanchena Sotite Hotu Sambada Mahakaruniko Nato Sambapaninam Pore Twa Parami Samba Pato Samboti Mutamang Etena Sacha Vanchena Mahotu Sambhavarova Mahakaruniko Nato Hitaya Sambapaninam Pore Twa Parami Samba Pata Samboti Mutamang Etena Sacho Vajena Mahotu Sambhavarava Mahakaruniko Nato Sukhaya Sambhavanina Pore Twa Parami Samba Pato Samboti Mutamang Etena Sacho Vajena Mahotu Sambhavarava. Page 45. Pasatay na Samsupat. Andamyam Dhammachakkapavatana Sutang Bhalavasai Egang Samayang Bhagava Varanasiyang Viharati Yasipatane Mingadaya Tatrako Bhagava Panchavangi Bhikkhu Amatesi Dve Me Bhikkhu Anta Papachitena Nase Vitaba Yojayan Kame Sukama Sukalika Nuyogo Hinokamo Patuchaniko Anadiyo Anata Sanita Yojayan Atakila Yoga Duko Anadiyo Anata Sanita Ete de Bhikoe Bhavante Anupagama Majima Badi Badada Takatena Apisambuta Jaku Karunayana Karunayupas Abhinyaya Sambandhaya Nimbanaya Sangvatati Gatama Jasa Bhikoe Majima Badi Badada Takatena Apisambuta Jaku Karunayana Karunayupasam Abhinyaya Sambandhaya Nimbanaya Sangvatati Ayameva Ariyo Tangiko Mago Sayatidang Samadati Samasangapo Samawaja Samakamanto Samajiwa
Samma vayamo samma sati samma samadhi Ayankosa bhikkhave majjhima bhadivada tatthakatena api samvata Jnana karani upasamaya abhinyaya samvadaya nimmanaya samvatati Irankobana bhikkhave dukkhaṃ ariya saccāṃ Jati bidukha jara bidukha marana bidukhaṃ Sukha parideva dukkha supaya sapi dukha Apiyehi sampayoga dukkha piyehi vipayoga dukkha Yambi chandala patitam pidukhaṃ Sankitena panchuparana khandha dukkha Irankobana bhikkhave dukkha samudaya variya saccāṃ Yayam Brahma Bono Bhavik Nandiraga Saha Kata Datra Ratra Vinandini Sayatidan Kamadanha Movadanha Vipavadanha Idanko Bana Bhikkhave Dukkha Nirodhavaniya Sachan Yodatsa Yevadanha Yase Saviranga Nirodho Patinisanga Murti Analiya Idanko Bana Bhikkhave Dukkha Nirodhagamani Padivadariya Sachan Ayameva Ariyo Tangiko Mago Madhyate Sama Sangapo Sama Vaja Sama Gamanto Sama Jivo Sama Vayamo Sama Sati Sama Samadhi Irang Dukkhaṃ Ariya Sachanti Me Bhikkhave Obeyananusade Sadhamesu Jakung Yana Urapari Panya Urapari Vinja Urapari Aloko Urapari Danko Baridang Dukkhaṃ Ariya Sacham Brenya Yanti Me Bhikkhave Ubeyananusade Sadhamesu Jakung Urapari Yana Urapari Panya Urapari Vinja Urapari Aloko Urapari Danko Baridang Dukkhaṃ Ariya Sacham Brenya Tanti Me Bhikkhave Ubeyananusade Sadhamesu Jakung Yana Urapari Panya Urapari Vinja Urapari Aloko Urapari Idan Dukkha Samudaya Ariya Sachanti Me Bhikkhave Ubeyananusade Sadhamesu Jakung Yana Urapari Panya Urapari Vinja Urapari Aloko Urapari Danko Badidan Dukkha Samudaya Ariya Sachambahata Bhanti Me Bhikkhave Ubeyananusade Sadhamesu Jakung Urapari Yana Urapanya Urapari Vinja Urapari Aloko Urapari Danko Badidan Dukkha Samudaya Ariya Sachambhahinanti Me Bhikkhave Ubeyananusade Sadhamesu Jakung Yana Urapari Panya Urapari Vinja Urapari Aloko Urapari Idan Dukkha Nirodho Ariya Sachanti Me Bhikkhave Ubeyananusade Sadhamesu Yana Urapari Panya Urapari Vinja Urapari Aloko Urapari Danko Badidan Dukkha Nirodho Ariya Sachikatam Me Bhikkhave Ubeyananusade Sadhamesu Jakung Urapari Yana Panya Urapari Vinja Urapari Aloko Urapari Danko Badidan Dukkha Nirodho Ariya Sachikatanti Me Bhikkhave Ubeyananusade Sadhamesu Jakung Yana Urapari Panya Urapari Vinja Urapari Aloko Urapari Idan Dukkha Nirodha Gamani Padibadariya Sachanti Me Bhikkhave Ubeyananusade Sadhamesu Jakung Urapari Yana Panya Urapari Vinja Urapari Aloko Urapari Danko Badidan Dukkha Nirodha Gamani Padibadariya Sacham Avitam Bhanti Me Bhikkhave Ubeyananusade Sadhamesu Jakung Urapari Yana Panya Urapari Vinja Urapari Aloko Urapari Danko Badidan Dukkha Nirodha Gamani Padibadariya Sacham Avitanti Me Bhikkhave Ubeyananusade Sadhamesu Yana Urapari Panya Urapari Vinja Urapari Aloko Urapari Yawaki Vanchame Bhikkhave Mesu Chatusu Ariya Sachesu Evanti Parivatangavada Sakarang Yathabhut Yana Dasunang Nasu Visudhano Hosi Nevatavaham Bhikkhave Sadeva Ke Loke Samarake Sapramake Sasamana Brahmani Vajaya Sadeva Manusaya
Anuttarang sama sambuddhing abhisambuddho pacchanyasing Tato chakho me bhikkhu me suchatu sorya sachesu Evanti parivattang dvara sakarang yadhabut Yanadasanang sui sudhang ahosi Atahang bhikkhave sadeva ke loke samadake sabrahmake Sasmo brahmaniya vajaya sadeva manusaya Anuttarang sama sambuddhing abhisambuddho pacchanyasing Yana chabara medasana urapari Akopa me vimuti ayamanti majati nati dani munam oti idamavoja bhagava atmana panchuangya bhikkhu bhagavato masita vinando imasmin cha panavaya karunasmin vanyamane ayasmatang gondanya savirachan vitamalan dhammachakung urapari yangenche samuriyan sabanta nirodhamante Bhavati Teja Bhagavata Dhammachake Ummadeva Sandamanusa Vesum Etam Bhagavata Paranasi Disipatane Mingadaye Anutarang Dhammachakam Bhavati Tang Samanena Va Brahmanena Va Devena Va Marena Va Brahmana Va Kena Shivalo Kasminti Devaran Sarang Sutwa Jatum Mahara Chikandeva Sandamanasa Vesung Jatum Mahara Chikanan Devaran Sarang Sutwa Davating Sa Deva Sandamanasa Vesung Davating Sanang Devaran Sarang Sutwa Yama Deva Sandamanasa Vesung Yamanang Devaran Sarang Sutwa Dositan Deva Sandamanasa Vesung Dositanang Devarang Sadang Satwa Nimmanaratin Deva Sandamanusa Vesum Nimmanaratinang Devarang Sadang Satwa Paranimitawa Swatin Deva Sandamanusa Vesum Paranimitawa Swatinang Devarang Sadang Satwa Brahmakayika Deva Sandamanusa Vesum Etam Bhagavata Varanasi Yasipatane Mingadaye Anutarang Dhammachakam Bhavati Tang Apati Vati Yang Samanenu Brahmanenu Va Devenu Va Marenu Va Brahmana Va Kena Chivalo Kasminti Yeti Yatena Kamena Tena Muhatena Yava Brahmaloka Sundo Mugachi Ayanchadasa Sahasilo Gatatu Sankampi Sampakampi Sambhaveti Apamano Chaularo Masolo Ke Patura Hose Atigamewa Devanang Devanu Bhavan Patako Bhagavadana Udanesi Anya Siwada Mongondanyo Anya Siwada Mongondanyote Yetihidang Ayasmatang Gondanyasa Anya Gondanyo Dwevanamang Ohoseti. Page 243, Nahoksib C. Tirita Matite Cho Jaya Siddhi Mahiti Mahaguna Parimita Punya Dikara Susapantaraya Nivarana Samat Samhagavato Arahato Samma Sambuddhassa Ting Samaha Bodhisalakkhana Nubha Nasiyataya Nupayanchana Nubhavena Tuttara Satam Kala Nubhavena Chapanarangsi Nubhavena Ketumala Nubhavena Tasaparamita Nubhavena Tasa Upaparamita Nubhavena Tasaparamatta Paramita Nubhavena Siyala Samadhi Panya Nubhavena Buddha Nubhavena Dhamma Nubhavena Sangha Nubhavena Teja Nubhavena Ittha Nubhavena Bhala Nubhavena Yayatam Nubhavena Chaturasiyati Sahasadhammakan Nubhavena Navalokuttara Dham Nubhavena Attangigamakha Nubhavena Tasama Patiya Nubhavena Chalabinya Nubhavena Chatusatchaya
Nubhavena tasabhalayana Nubhavena sapanyutayana Nubhavena metta karma Mudita ubekha Nubhavena sappaparita Nubhavena ratanataya sarana Nubhavena duihang sappa Kaso gopata kato manasupa Sawina santu sappa antaraya piwina santu sappa kappa doi hang sami chanduri kayata doi hang hotu sat sajiwena samanki hotu sabhanaga sapapatavana bhumikang maha samutta Rakaka Devata Sutha Dumhe Anurakantu. Page 33. Now sit back. Aham Sukhito Homi. May I be happy. Niduko Homi. May I be free from stress and pain. Awero Homi. May I be free from animosity. Amriya Bajo Homi. May I be free from oppression. Aninko Homi. May I be free from trouble. Sukhi Atanam Pariharami. May I look after myself with ease. Sambe Satta Sukhita Huntu. May all living beings be happy. Sambe Satta Vera Huntu. May all living beings be free from animosity. Sambe Satta Abhaya Bhaja Huntu. May all living beings be free from oppression. Sambe Satta Ningha Huntu. May all living beings be free from trouble. Sambe Satta Sukhi Atanam Pariharantu. May all living beings look after themselves with ease. Sambe Satta Sambantuka Pamuchantu. May all living beings be freed from stress and pain. Sambe Satta Lanta Sambatito Ma Vigachantu. May all living beings not be deprived of the good fortune they have attained. Sambe Satta Kama Saka Kama Kama Yoni Kama Bandhu Kama Pati. All living beings are the owners of their actions, heir to their actions, born of their actions, related through their actions, and live dependent on their actions. Yang kamangari santi liyanang wa papakang wa tasadayana bhavisanti. Whatever they do for good or for evil, to that will they fall. Sambe Satta Sadahuntu Aweda Sukha Jivina. May all beings live happily, always free from animosity. Katang Bunya Pala Hang Sambe Mahi Bhavantite. May all share in the blessings spring from the good I have done. Ortu Sambang Sumangalang. May there be every good blessing. Rakantu Sambadevata. May all the devas protect you. Sammamunhanu Bhavena. Through the power of all the Buddhas. Soti Hontu Nirantaran. May you forever be well. Ortu Sammang Sumangalam. May there be every good blessing. Rakantu Sambadevata. May all the devas protect you. Sammanamanu Bhavena. Through the power of all the Dhamma. Soti Hontu Nirantara. May you forever be well. Otu Sambang Sumangala. May there be every good blessing. Rakantu Sambadevata. May all the devas protect you. Samma Sanghanu Bhavena. Through the power of all the Sangha. Soti Hontu Nirantaran. May you forever be well.
Tonight we've come together to get the new year off to a good start. Of course, the idea that this is a new year coming up, it's a convention. And it's hard to see exactly why they chose this particular day. Several days after the solstice, a couple of days before the Earth reaches perihelion around the sun. The only thing I've been able to figure out, and probably isn't the reason, is that Sirius is going to be overhead at midnight. When the sun comes up tomorrow morning, it's not going to say 2023 or 2566, which would be the Buddhist era. But still, that's the convention. So let's use the convention. Everyone's wish is for a happy new year. So we stop and think about what causes happiness. The causes come from our own actions. We look at what the Buddha had to teach about what leads to happiness. He talked about what leads to happiness in the present life, what leads to happiness in future lives, what leads to the ultimate happiness. I've mentioned before, there was a time when they were having a commemoration for Ajaan Lee's passing. And each year when they would do that, they would invite a senior monk to come and give the final talk. Some years it would be a senior monk from Bangkok, other years it would be one of the Ajaans from the Northeast. And that year it was supposed to be a senior monk from Bangkok. And as the time for him to come was approaching, he wasn't there at the monastery. We received a phone call that he was stuck in traffic, and for us to go ahead and invite somebody else to give the talk. So one of the Ajaans was there, so we asked him to give a talk, and he talked about how Buddhism is all about suffering. The Buddha wants us to appreciate how much suffering there is in life, to understand the suffering. And then after he got done from the sermon seat, the senior monk from Bangkok arrived. And so he was invited up to give another talk. And he started right out saying, Buddhism is all about happiness. Of course, they're both right. If you really want to be truly happy, you have to face suffering directly, comprehend it, understand it. You can't just pretend that it's not there. It's there. But it's still possible to find true happiness, even though the world has a lot of suffering. So what does the Buddha have to say about happiness? For happiness in this lifetime, he talks about very practical things. Being industrious, looking after your things, making sure that your expenditures are in line with your income. But the most important of those factors in that list is the last one, having admirable friends and engaging in admirable friendship. An admirable friend is someone who has the qualities of conviction, virtue, generosity, and discernment. And to enter into an admirable friendship, you try to develop the same qualities in yourself. The reason this is the most important is that when the Buddha gives the list of qualities that lead to happiness in future lifetimes, it's just exactly that list: conviction, generosity, virtue, discernment. So conviction in the Buddha's awakening, that what he awakened to was really true. And he really did gain awakening through his own efforts. The message there, of course, is that true happiness is possible. It's going to be through our efforts. And we have to consider what true happiness is. As the Buddha said, it has to be long-term. After all, because it depends on your efforts, it has to be worth all the energy that goes into it. You look around and there are a lot of things that are not worth the energy. We grab after things. It's like grabbing after a fistful of water. The water goes right through our fingers, and all we're left with is the tension of trying to hold on.
That's the way it is with so many pleasures of the world. Worse than that, with many of the pleasures of the world, we do unskillful things to gain them. So even though the pleasure goes, the karma stays for a long time. And it's not that the memory of sensual pleasures and pleasures of the world is going to be a pleasant memory. There's always the fact that the pleasure is gone. That nostalgia is what leads you to want to come back. So we want to look for something that's longer term, something that really is worth the effort that goes into it. And the Buddha says you start out by being virtuous, learn how to find happiness in being harmless, and you develop qualities of generosity and learn how to be happy in giving things away. If you don't have things to give away, you give your energy, you give your time, you give your knowledge, you give your forgiveness. And learn how to find happiness there. Because the happiness that comes from generosity and virtue is something that when you look back on it, is a happy memory. There's a sense of self-esteem, self-worth that goes with that, which is very different from sensual pleasures. Then finally, discernment. The Buddha calls it penetrating discernment into arising and passing away, leading to the right ending of stress and suffering. Basically seeing things in terms of the Four Noble Truths. It's not just watching things coming and going, learning how to be okay with their coming and going. As the Buddha says, your discernment is penetrative. When he uses the word penetrative, it means that you see distinctions. Some things, when they arise, lead to happiness. Other things, when they arise, lead to suffering. So you don't just watch them arise and pass away. If they're the kind of thing that leads to suffering, if they've arisen, you try to get rid of them before they would go away on their own. If they're the kinds of things that would lead to happiness, okay, you try to give rise to them when they're not there, and when they're there, you try to maintain them. That's what it means for your insight to be penetrative. So look into that. What's going to lead to happiness? What's going to lead to suffering? As the Buddha said in the Four Noble Truths that we chanted just now. So 3 kinds of craving that lead to becoming. Craving for sensuality, craving for becoming, craving for non-becoming. These 3 forms of craving can be really strong. And the ability to step back from them and to see, okay, they cause suffering, I need to abandon them. That's a noble act. This is one of the reasons why these are called noble truths, because they require that you take a noble attitude towards your cravings, towards your clingings, instead of just going for what you like. You stop and think about the consequences of what you like. And you oftentimes see that the things you like are precisely the things that cause you to suffer, which sounds pretty stupid, but as Ajaan so well used to say many, many times, it's because of our stupidity. When we talk about ignorance causing suffering, it's because we're stupid. We should know better. In fact, when people gain awakening, that's one of the first things that hits them. They should have known better. When they see the ways that they've behaved in the past that led to suffering, it wasn't they didn't know at all. They knew better, but they didn't follow through with it, that knowledge, because they thought they could work their way around it. That was the stupidity. That was the ignorance. So this ignorance leads to what kinds of craving? There's craving for sensuality. The sensuality here has to do less with the sensual pleasures themselves, more with our attachment to our fantasies about them. And sometimes our fantasies focus on the object that we want. An object can here be a material object, or it can be a person or a situation. We can fantasize about these things for hours and hours. Think about a meal that you might take.
You can fantasize about how good the meal is going to be. And after the meal, you can talk about what a great meal it was. You can do that for long periods of time. But the actual eating of the meal doesn't take all that long. And while you're eating it, the food is delicious only for that brief moment that it's in your mouth. And then when it goes down, you don't even want to think about it. And if it happened to come up again, you'd have to spit it out. That's the way it is with the pleasures of the world. They're very, very fleeting. And so it's the embroidery that we put around them. That's the problem. That's what causes us to crave these things. That's where we have to learn how to abandon. And so you do that by looking into, well, what is it that you crave? This is why we have the contemplation of the body in the 32 parts. The canon says 31, and then the commentary adds the brain. See, there's nothing much there. Why lust for it? Why go for it? But as we were saying today, oftentimes it's not the object, it's our role in the fantasy that entertains us. This is where we get into craving for becoming. There's certain identities we would like to take on, because that's what becoming is, an identity in a particular world of experience. And that world of experience can either be the outside world that we live in. It could also be, though, the world of your imagination. And your imaginings, all kinds of things can happen. The worlds of your imagination have lots of different rules from the world outside. Things that are totally unrelated to the reality of the outside world can take place in the world of your imagination. You can take on certain roles. The world can be a certain way. The other people in the world can be a certain way. But again, you're grasping after water. You're trying to hold water in your hands. You keep it from going away. It's going to slip through your fingers. So you have to learn how to poison the fantasy. Think about reality, because so many of the fantasies are attractive because they're unreal. So you have to ask yourself, if you actually try to act on that fantasy, where would it take you? And what kind of disappointments would there be? What would be the possibilities for there being a lot of things to go wrong? Think about this human life that we took on years back. There's something about the human realm that attracted us, and so we came for it. We didn't pay attention to the facts of aging, illness, death, separation, all the diseases that the body can have, all the ways that human society can fall apart. The fact that you have a body means that you're open to being attacked, either by diseases or by other people. We don't look at the fine print of the contract. All we see are the pretty pictures that come to our imagination. So you have to ask yourself, is the role you want to take on really worth it? Ajaan used to comment that the things that we hanker for in this life, especially in terms of sensual pleasures, have a really strong appeal because we used to have them at some point, and when we missed them, then he added, think about that for a bit, and it should give rise to a real sense of samvega. Because if you get them again, you're going to leave them again, and you're going to miss them again. You keep coming back for these things that disappoint. As for the third kind of craving for non-becoming, that's the craving for obliteration. You decide that life is really bad, and you'd just rather get away from it, not have to do anything at all, and be willing to go out of existence. But the Buddha discovered that that desire leads to more becoming as well, because there are becomings where the mind is obliterated and blanked out, but it's still there.
and he hasn't gotten rid of the craving that would lead you to want to come back. At some point, you've had enough of that obliterated state, you want to come back. So those are the causes of suffering. Those are things we'll have to learn how to separate ourselves from it. Because as the Buddha said, we take craving as our friend. It's our companion wherever we go. We listen to its advice. We listen to its recommendations. It's always there in our ear. And it's a false friend. That's what we have to learn how to see. So we have to replace that craving with a different kind of desire, the desire of right effort, the desire to give rise to skillful qualities in the mind, to abandon unskillful qualities. Sometimes you hear the cause for suffering is wishing for things to be different from what they are. But that's much too vague and general, and it certainly doesn't say much for what our potential for true happiness is. It's just saying, well, just be okay with whatever comes up, and you'll be okay. But you won't really be okay. You may tell yourself you're okay. But it's a certain low-level grade of depression. Because, as the Buddha said, the path to the end of suffering does require desire. And the desire to follow the path. Okay, that's desiring things to be different from what they are. You're not on the path yet. You want to get on it. If you're on the path, you want to get better at it. And that desire is perfectly legitimate. In fact, you need that desire in order to practice. But this is why we're here meditating. We've learned about the Eightfold Path. Realize that it is a noble Eightfold Path. It requires us to take responsibility for our happiness. We're trying our best to foster the two main factors that the Buddha would highlight most of all the factors in the path, which are, on the one hand, right view, on the other hand, right concentration, which is based on right mindfulness. Of course, right mindfulness is based on right effort. All the factors of the path are necessary, but the ones that require a lot of work are the concentration and the right view, because the mind is so easily misled by its likes and dislikes, and it's so used to traveling around, taking a little nibble here, a little nibble there, feeding on this pleasure for a bit, then you get tired of that and look for something else. Here we are learning to feed off of the pleasure concentration. Learning to find our well-being right here. So this is the centerpiece for any quest for happiness in the Happy New Year. Getting the mind under your control. Because it's a scary idea, but the fact that the way your life goes is led by your mind. And your mind is like a pair of wild horses pulling your chariot. And they're getting out of control. But they've been out of control for who knows how long. And we're trying to get them under control. So it would be one good thing to wish for in the new year. Learning how to bring your mind under control. As the Buddha said, you want to learn how to think the thoughts that you want to think and not think the thoughts you don't want to think. And you want to raise your standards for what you want to think. That's how happiness is found. So whether it's happiness in the new year or happiness for however long it takes. We can comfort ourselves by reminding ourselves that it is a good path. It's a path that involves virtue, it involves generosity, involves all the good, noble qualities of the mind. That's one of the reasons why the Buddha's teachings are so satisfying. The happiness is related to what we know is good and dignified and noble in ourselves.
The message of the world is you have to grub for your happiness. And that, though, the Buddha says, is a recipe for disappointment. You lift the quality of your mind. That lifts the level of happiness you can find. Which is why the happiness he offers is so satisfying. So when you think about a happy new year, try to raise your sights. Raise your standards. Think about the Buddhist standards. And even though you may not be up there yet, take satisfaction in the fact that you really are headed in that direction. Try to keep that direction in mind as you make your choices from day to day to day, because of course the new year is going to be made up of individual days. And the individual days are going to be made up of the decisions that you make as you think, as you talk, as you move the body. Remember that you're in a world where there has been a Buddha, the Dhamma is still alive, the Sangha is still here to pass the Dhamma on. So the opportunities for genuine happiness are still there. Make the most of them while you can.คืนนี้เราจะขึ้นปีใหม่ปัญหาอยู่ที่ว่าเราจะขึ้นไปไหนแล้วก็หวังจะได้ความสุขทุกปีเราพูดกันสวัสดีปีใหม่สคสส่งความสุขมาให้กันในการปรารถนาเฉยๆมันก็แค่นั้นแหละคนไหนยังทุกข์อยู่มีสุขบ้างทุกข์บ้างขึ้นลงถ้าเราปรารถนาความสุขจริงๆในปีใหม่เรานึกถึงว่าพระพุทธเจ้าเคยสอนเรื่องความสุขสอนยังไงที่จริงจะว่าธรรมะทั้งหลายก็เป็นเรื่องความสุขตามที่เล่าเมื่อกี้มีอยู่ครั้งหนึ่งมีงานครบรอบวันคล้ายวันอาราธนาของท่านพ่อลีซึ่งทุกปีเขาก็จะนิมนต์พระประเทศเป็นงานบางครั้งก็เป็นพระผู้ใหญ่จากประเทศบางครั้งเป็นครูบาอาจารย์จากทางอีสานพอดีปีนั้นเขาจะนิมนต์พระผู้ใหญ่จากประเทศมาใกล้เวลาที่จะขึ้นธรรมะก็ไม่เห็นท่านมาพอดีท่านโทรศัพท์มาบอกว่าติดนายจากจราจรขอให้นิมนต์พระองค์เข้ามาเทศแทนเขาก็เลยนิมนต์พระทางอีสานขึ้นไปเทศท่านก็เทศเรื่องธรรมะทั้งหลายของพระพุทธเจ้าข้อใหญ่ก็รวมลงไปที่ความทุกข์ต้องเข้าใจในความทุกข์ทราบซึ่งในความทุกข์ในชีวิตของเราเทศจบพอดีพระผู้ใหญ่จากประเทศมาถึงก็เลยนิมนต์ให้ท่านขึ้นมาเทศต่อไปท่านขึ้นมาประโยคแรกธรรมะของพระพุทธเจ้าก็เป็นเรื่องความสุขคำพูดอาจจะไม่ตรงกันแต่ความหมายมันตรงที่ว่าเราจะเข้าใจความสุขเราจะถึงความสุขได้ก็ต้องเข้าใจทุกข์ก่อนแต่ไม่ใช่เพื่อจะให้ใจเราทุกข์เพื่อจะให้เข้าใจว่าบางสิ่งบางอย่างที่เราเคยนึกว่าจะได้ความสุขที่จริงมันทางที่จะไปสู่ความทุกข์เราจะได้หาความสุขในทางฉลาดที่ท่านเรียกว่ากุศลอย่างหลวงปู่เคยพูดอยู่เสมอคำว่ากุศลของพระพุทธเจ้าหมายความว่าฉลาดในทางที่ดีฉลาดยังไงก็นึกถึงว่าพระพุทธเจ้าเคยสอนเรื่องประโยชน์
ชาตินี้เปลี่ยวชาติหน้าเปลี่ยวทั้งที่สุดกับพระนิพพานก็ท่านสอนละเอียดทุกขั้นของความสุขคำว่าประโยชน์ในที่นี้ก็คือความสุขที่มั่นคงถาวรที่มีประโยชน์จริงๆที่คุ้มจริงๆก็เราแสวงหาความสุขกันช่วงทุกวันก็แสวงหาความสุขอยู่แล้วแต่บางครั้งหลายครั้งความสุขที่หามาได้มันก็ไม่คุ้มจะไปแสวงหาการมาสุขมันก็บางทีอาจจะได้มาบางทีอาจจะไม่ได้ถึงจะได้มาก็เหมือนเราจะคว้าน้ำมันจะคว้าแล้วมันก็ไหลออกไปจับมันไม่มีเด็ดมืออะไรเด็ดนิดเดียวท่านจะบอกว่าปัญญาของคนเราเริ่มโดยเราถามสมณพราหมณ์ทำยังไงจะได้ความสุขที่คงทนถาวรอยู่ระยะยาวเราเข้าใจว่าความสุขนี้ไม่ต้องขึ้นจากการกระทำของเราความสุขระยะยาวนั้นดีกว่าความสุขระยะสั้นและความสุขระยะยาวมีจริงถ้าพูดถึงชาตินี้ท่านก็บอกว่าเอาทานสัมปทาสมบูรณ์ในการอุตสาหะในการแสวงหาเลี้ยงชีพอาราคาสัมปทาขยันในการรักษาสิ่งที่เราได้มาแล้วด้วยน้ำพักน้ำแรงแล้วก็รักษาไว้ไม่หายไปไม่เกิดเสียหายก็เรียกว่าได้สมบัติมาแล้วรู้จักรักษาในทางที่ถูกข้อที่สามสมชีวิตการเลี้ยงชีพให้พอเหมาะกับรายได้ไม่ฝืดเคืองนะไม่สลวยสลายคือที่ไม่ฝืดเคืองเพราะอะไรถ้าว่าเราได้ทรัพย์มาแต่ไม่ยอมมีความสุขกับทรัพย์นั้นบ้างจิตใจของเราก็จะเกิดความสุขแล้วจะให้นึกถึงว่าความสุขของผู้อื่นเราก็ไม่สนใจคำว่ามุทิตามันไม่มีแต่ถ้าหากว่าเรารู้จักแสวงหาความสุขและก็เลี้ยงชีพให้พอเหมาะเราจะได้เข้าใจว่าความสุขในทางโลกมันมีอยู่คนหนึ่งเขาก็แสวงหามันก็เรื่องที่เราเข้าใจได้เห็นใจมุทิตาอุเบกขาโดยกรุณามันก็จะง่ายขึ้นแล้วก็สำคัญที่สุดก็ให้มีกาเลียนมิตรเมตตาไม่ใช่ว่ามีกาเลียนมิตรอย่างเดียวเราก็ต้องเห็นว่าคุณของกาเลียนมิตรมีอะไรบ้างแล้วก็พยายามมีในตัวของเราด้วยคุณนั้นมี4 ข้อมีเป็นผู้มีศรัทธาผู้มีเสียงผู้มีจาคะในการบริจาคและผู้มีปัญญาศรัทธาในที่นี้หมายความว่าศรัทธาในการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าพระองค์ตรัสรู้จริงๆข้อความที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ตรัสรู้ไว้มันเรื่องความจริงและท่านตรัสรู้ด้วยอะไรก็ด้วยกำลังความสามารถคือวิริยะของพระองค์เองซึ่งวิริยะเหล่านี้ไม่ใช่ว่ามีเฉพาะพระพุทธเจ้าคนเราทุกคนก็มีทางที่จะปฏิบัติได้เอาท่านเป็นตัวอย่างได้นึกถึงว่าเราจะแสวงหาความสุขมันจะเฉพาะชาตินี้มันไม่พอต้องนึกถึงชาติหน้าด้วยที่มันที่ว่าการมีการเรียนอะไรมันข้อที่สำคัญที่สุดเพราะอะไรก็คุณของการเรียนไม่ได้ที่เราพยายามเรียนแบบนั้นนั่นแหละคือคนที่จะทำให้เรามีความสุขในชาติหน้าด้วยเพราะฉะนั้นเรามีศรัทธาก็มันเหมือนมีทรัพย์ว่าการกระทำของเรามีอำนาจที่จะชี้แจงทางชีวิตของเราได้เพราะฉะนั้นเราจะได้ระมัดระวังจากนั้นเรามีเสียงไม่เบียดเบียนใครแสวงหาความสุขในการ
อยู่โดยไม่เบียดเบียนใครความสุขแบบนี้มันดีกว่าความสุขธรรมดาของโลกทั้งความสุขที่เมื่อเรานึกถึงที่ร้ายก็เกิดความสุขที่นั้นจากก็เหมือนกันนั่นนึกถึงว่าเราเคยมีสิ่งที่เราพอจะกินได้เองเราใช้ได้เองแต่เรานึกถึงผู้อื่นบ้างว่าเขาจะใช้ประโยชน์ได้เราก็ยินดียกให้เขาถึงไม่ว่าไม่ได้ทำวัตถุทานแต่เราทำทานด้วยกันให้ความรู้ให้อภัยซึ่งกันและกันพอเราทำเสร็จแล้วพอเราเลิกทีไรมันก็ใจก็เบิกบานขึ้นมาเราเป็นผู้ไม่หนักแผ่นดินเปล่าๆเราเป็นผู้ที่ใจกว้างออกไปก็เกิดความสุขข้อสุดท้ายคือปัญญาที่นี่ท่านบอกว่าเป็นปัญญาแหลมคมปัญญาทะลุคำว่าปัญญาทะลุนั้นบอกว่าปัญญาในการดูการเกิดขึ้นและดับไปของสังขารทั้งหลายทำไมเจ้าดูการเกิดดับเฉยๆที่ว่าบางสิ่งบางอย่างเกิดแล้วให้ผลเป็นความสุขบางอย่างให้ผลเป็นความทุกข์แยกออกไปได้เมื่อเห็นว่าทำลงไปแล้วได้ความสุขข้อนั้นถ้าว่าข้อนั้นไม่มีในเราแล้วก็พยายามขยันในการที่จะสร้างให้มีขึ้นมาแต่ส่วนสิ่งที่พ้นเป็นความทุกข์ถึงจะชอบทำแต่เราจะพยายามละก็มีอะไรบ้างก็เราบอกว่าในอริยสัจที่เราสวดเมื่อกี้พูดถึงตัณหา3ข้อนี้ต้องพิจารณารู้ให้ละเอียดเพราะบางคนก็ว่าความอยากนี่เป็นเหตุแห่งความทุกข์ซึ่งบางส่วนก็จริงแต่บางส่วนไม่จริงก็ความอยากในการปฏิบัติมีอยู่ในสัมมาวายามะการเพียรชอบถ้าไม่มีความอยากมันจะปฏิบัติไม่ได้เพราะฉะนั้นรู้จักว่าความอยากแบบไหนทำให้เราทุกข์ทางความอยากบางแบบไหนพาเราไปหาความสุขที่พาให้ทุกข์นั้นท่านบอกว่ามีตัณหา3นำไปที่จะเกิดแบบพบชาติต่อไปมีกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหากามตัณหาความอยากในการที่จะคิดเรื่องกามสุขไอ้ตัวกามสุขนั้นมันใช่ตัวปัญหาของกามสุขในใจที่ชอบคิดปรุงแต่งวาดภาพขึ้นมาอยากจะได้ความสุขแบบนั้นอยากจะได้ความสุขแบบนี้ตัวนี้แหละตัวการที่จะนำมาให้เราเกิดก็บางครั้งเรามีทุกข์ยิ่งใกล้จะตายร่างกายก็ทุกข์อยู่แล้วก็ถ้าว่าคนไม่เคยปฏิบัติภาวนาก็จะเห็นว่ามีอยู่อย่างเดียวที่จะให้พ้นจากทุกข์ได้ก็ให้หากามสุขแต่เขาจะได้กามสุขแบบนั้นอยากจะได้แบบนี้ในความคิดอันนั้นจะพาไปเกิดใหม่และการจะเป็นเพราะเรื่องกามนั้นมันไม่ใช่ว่าจะเกิดเป็นเทวดาหรือมนุษย์นักอย่างเดียวนะอาจจะตกต่ำก็ได้ภาวะตัณหาเช่นตอนที่เรานึกถึงกามสุขบางครั้งส่วนมากเวลาพิจารณาเรื่องกามราคะเราจะพิจารณาร่างกายเพื่อจะเห็นความปฏิกูลความโสโครกอาสภาพในร่างกายแต่เสน่ห์ในการคิดสิ่งเหล่านี้มันอยู่เฉพาะที่วัตถุที่เราต้องการบางที่เราให้ว่าเราจะได้มีบทบาทยังไงในการแสวงหาความสุขแบบนั้นเราจะเป็นผู้แข่งขันยังไงก็เลยกลายเป็นเรื่องพบอยู่ในนั้นเราเป็นคนแบบนั้นเราจะได้เป็นคนแบบนี้เราจะได้พูดอย่างนั้นเราจะได้ทำอย่างนี้บางครั้งตัวนี้แหละที่ให้เรา
ติดอยู่ในกามมันก็เป็นตัวภพเพราะฉะนั้นพิจารณาภพด้วยมันมาจากไหนเราสร้างบทบาทในโลกภายนอกก็ดีโลกภายในจิตใจของเราก็ดีในบทบาทที่เราเล่นนั้นเราที่ว่าเป็นเราเป็นของเราอยู่ไปแล้วก็ไม่ใช่ไม่อยู่ในอำนาจของเราเขาอยากจะได้พบเช่นก่อนที่เราจะเกิดมาในโลกมนุษย์เนี่ยแต่ในโลกมนุษย์ดีนะอยากจะไปแต่ไม่นึกถึงรายละเอียดต้องมาถึงโลกมนุษย์แล้วร่างกายก็รับความเจ็บาดเจ็บ จากอาวุธบ้างจากโรคบ้างแล้วมันจะแก่มันจะเจ็บแล้วมันจะตายมันสารพัดปัญหามันจะเอามันทำไมเกิดมาแบบนี้ก็มีร่างกายแบบนี้จะเอามันทำไมต้องคิดอย่างนี้แต่สมัครคนก็คิดว่าถ้าหากว่ามันมีตัวตนแล้วเราจะไปหาความสุขตรงไหนส่วนหาตัวตนใหม่ทุกทีแต่บางครั้งบางคนก็วิภวะตัณหาเบื่อในโลกเบื่อบอกฉันไม่อยากจะเกิดมาอีกแล้วที่ไม่ได้ทำเหตุให้ถูกก็จะพยายามหาพบที่ไม่รับรู้อะไรเลยกับใครซึ่งพบเหล่านี้มีอยู่แต่ยังเป็นพบเมื่อคลายจากพบนั้นก็ต้องเกิดลงมาเกิดมาใหม่อีกนี่แหละตัณหาสามที่จะทำให้เราเป็นทุกข์เราต้องการความสุขในปีใหม่เราก็นึกถึงว่าเราจะเอาสิ่งเหล่านี้มีอำนาจในชีวิตจิตใจของเราทำไมผมปฏิบัติภาวนาเพื่อจะให้รู้เรื่องของเขาไม่หลงกายไม่หลงกลของเขา ก็จะถือว่าละตัณหานี่มันสูงเกินไปมันไม่ใช่เพราะเราจำได้รับรู้ได้เราเอาความอยากของเราไปในทางมรรคที่กว่าอยากจะภาวนาอยากจะเกิดปัญญาขึ้นมาความอยากอันนี้ท่านไม่ตีเตียนท่านก็สรรเสริญว่ามันทางที่จะพ้นจากทุกข์ได้อย่างหลวงปู่ส่วนมาจากหลวงปู่เราจะมหาบัวเคยพูดไว้ถ้าพระอรหันต์ถ้ามีความอยากของท่านนะจะเป็นความอยากในกุศลอย่างเดียวแต่ถ้าไม่ได้ยึดแต่คนไม่มีความอยากอะไรเลยก็คนตายเพราะฉะนั้นทางที่ถูกนะเราพิจารณาความอยากของเราให้ความอยากที่เป็นไปในมรรคให้พยายามอบรมไว้พยายามส่งเสริมไว้ความอยากที่จะพาให้ทุกข์พยายามละให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้เพราะตัณหาเรานี่ถ้าว่าเราไม่เคยละเลยไม่เคยพยายามที่จะละจะให้มันละตอนที่ตายใกล้จะตายมันก็ไม่ได้หรอกถึงจะได้แต่มันน้อยแต่ถ้าเราฝึกละเท่าที่จะละได้ตอนที่เราเป็นอยู่ตอนที่สุขภาพยังพอใช้ได้กำลังใจก็พอใช้ได้นิสัยอันนั้นก็จะมาช่วยเราไม่ให้หลงในขนาดนั้นเพราะฉะนั้นเราต้องการความสุขต้องนึกถึงเหตุแห่งความสุขต้องการพ้นทุกข์ต้องนึกถึงเหตุแห่งความทุกข์ในปฏิบัติให้สมควรความสุขที่เราต้องการหรือความสุขที่เกินกว่าที่เราจะเคยคิดก็จะเป็นได้ท่านผู้รู้ท่านรับรองหมดอยู่ที่เราที่จะให้เขารับรองของเราเองบ้าง
Okay, we'll break briefly and then come back. For everyone sticking back.
Ajaan Lee, the demons of defilement. It's the nature of the world that nothing is totally bad. Everything has to have at least some good to it. The same holds true with the various forms of Mara, the demons of temptation that get in the way of our practice. It's not the case that they always obstruct us. Sometimes they turn into our friends and companions, sometimes into our workers and supporters, sometimes into our slaves, helping us and caring for us. This is why, if you're discerning, you have to walk a middle course. On the one hand, you have to focus on their bad side. On the other, you have to focus on their good. Their good and bad sides are realities that have to exist together. As for us, we have to take a stance in the middle, examining things so we don't act on suspicion or prejudice. Once we see the good side of these things, we can get more familiar with them. We can get intimate. When we get familiar and intimate, we develop a sense of kinship with them. As the Buddha said, we say sabaramayati. Familiarity is the highest form of kinship. Even our enemies, when we become familiar with them, can become our friends, our companions, our servants, our slaves. When we can look at things in this way, both sides benefit. We benefit, and our Maras benefit as well. In the time of the Buddha, for instance, the Buddha got so familiar with Mara that eventually Mara got converted and felt favorably inclined to the merit and skillfulness the Buddha had developed. Once Mara had no more power of the Buddha, he paid homage to the Buddha and found himself transported to heaven. And that's not all. He became a bodhisattva. In the future, he can awaken as a fully self-awakened Buddha. So he benefited, and the Buddha benefited. This is the nature of people with discernment. They can take bad things and turn them into good. As for us, we still lie under the sway of Maras of various kinds. These intimidating Maras are called Kilesa Maras, the demons of defilement. The big ones, the really infamous ones, are greed, aversion, and delusion. These are the famous ones.
As for the ones that stay more in the background, behind the scenes, those are Dhamma Tanha, craving for sensuality, struggling to get things in ways that are offensive to the Dhamma. Bhava Tanha, craving for things to be this way or that. Uposatha, craving that things not happen. For instance, once we've gained wealth, we don't want to lose it. Once we've gained status, we don't want anyone to wipe out the edge we have over others. This is Uposatha. These three forms of craving are also demons of defilement, but they're not very well known. Only once in a long, long while do you hear anyone mention their names. As for greed, aversion, and delusion, they're very big, very powerful, very well known. The mother of these maras is ignorance, or avijja. Everything comes out of ignorance. Goodness comes from ignorance, evil comes from ignorance. To call things by their proper names, ignorance is the requisite condition for fabrications. Fabrications, when they arise, come in three sorts. Meritorious fabrications, intentions and considerations that head in the direction of giving rise to goodness. Demeritorious fabrications, thoughts that head in the direction of what's evil, corrupt, and improper, defiling the mind and making it lose its luster. And neutral fabrications, thoughts that are neither meritorious nor evil. For instance, when we think about going to the market tomorrow, or about going to work in our field, or about taking a bath or eating a meal. When thoughts like this arise in the mind, they're called neutral fabrications, thinking that isn't yet either good or bad. These forms of fabrication are also demons of defilement. They're the children of Mara, but they rarely show their faces in public. They're like the children of nobility, children in the royal palace. They hardly ever show their faces outside, so very few people know their names. Very few people have even seen their faces. Unless you develop the mind in concentration, you won't get to see these beauties. If you develop concentration, you can peer inside, using your discernment to part the curtains, and then you get to see these children of Mara. The mother of Mara, ignorance, lies even deeper inside. Ignorance means not being acquainted with your own mind, mistaking your thinking for your mind, mistaking your knowledge for the mind, thinking that your thoughts of the past or the future are the mind, thinking that the body is the mind or the mind is the body, that feeling is the mind or the mind is feeling, that mental qualities are the mind or that mind is mental qualities, that the mind is the self or the self is the mind. Not being able to separate these things from yourself, getting yourself all entangled. That's called ignorance. In short, ignorance means getting caught up in the present. All of the things I've mentioned so far are called the demons of defilement. They bother us all the time, get in our way all the time, which is why they're called demons of defilement. How are they demons? When you get really greedy, for instance, it gets in the way of your being generous and giving donations. You simply want to get and don't want to give. That's how greed is a demon. When we get possessive of things, holding on tight, and someone destroys what we're holding on to, we get upset and feel mistreated. This puts our mind into a turmoil and gets us all stirred up. This is how greed is a demon. The same holds true for anger. Once it arises, you don't give a damn about anything. You see other people as nothing more than red or black ants. All you have to do is step on them and they're finished. The explosive power of anger is more violent than anything else. Whether or not you'll actually be able to get your way, you don't care. You're brazen and foolhardy. But if anyone comes along at that time and tries to persuade you to act in a skillful way, you don't want anything of what they have to say. The anger has to go its course until it runs out on its own. This is why it's called a demon, because you can't do anything good while you're under its power. Delusion is even worse. Delusion seeps into you the way blood seeps throughout every part of the body. When we do evil, we're deluded. When we do good, we're still deluded. Even though we're well educated in the Dhamma, we can't yet escape from the power of delusion. No matter who we are, it stays right on our heels. We may want to make merit, but when we're deluded, we don't know what's right and what's wrong. We simply want the merit. We observe the precepts because we want to be good, but we don't know what real virtue is. It's the same when we practice concentration. We want to get results, but we can't tell right concentration from wrong. We simply keep on wanting. This is called delusion, in that our knowledge isn't in line with the truth. It's not that we don't know anything, we know, but what we know goes straying away from the truth. It's like a person who's lost his way. He can still keep going, it's just that he's not on the right path. Suppose, for instance, that we want to go to Bangkok, but we get confused about the way and start heading to Bangpoo instead. We're off the path as far as Bangkok is concerned, but we're on the right path for Bangpoo.
We keep on going. It's not the case that when you're on the wrong path, you can't go. You can, but it's the wrong path as far as the destination you want. You're simply going to end up disappointed. This is why delusion is called a demon. The second level of demons are the forms of craving. There are three forms of craving, but they boil down to two sorts. We translate craving as desire, and desire has two types. One is desire mixed with lust in the ordinary way of the world. The second has no lust. It's simply a sense of inclination, affection, a liking for objects. For example, we feel a liking for certain sights. We see certain material objects and we like the way they look, so we search for them. In other words, we want to get them. This, too, is a type of craving. The same holds true for the various sounds we like. We struggle to get hold of them. Our desire pulls us, yanks us, drags us along. Whether or not we'll get what we want, we have to keep on running. If we get what we want, we have at least something to show for our efforts. If we don't, it's a waste of time and energy, and we suffer. This kind of desire is also called craving. Craving for objects, for sights, sounds, smells, tastes, tactile sensations, things we like. This is desire combined not with lust, but with greed. So craving has these two flavors, distilled out of Dhamma Tanha, Bhava Tanha, Vibhava Tanha, desire combined with lust and desire free of lust. These two are demons of defilement. Each of them prevents the mind from inclining toward right concentration. This is why desire, chanda, is classed as a hindrance. Desire on the level of a hindrance covers inclination, a sense of liking without any lust mixed in. But there's another type of chanda called chandaraga, or desire and passion, which is heavier than chanda as a hindrance. Chanda as a hindrance is light. Chandaraga is an enemy of the precepts. Chanda as a hindrance is an enemy of concentration. This is why desire, in either sense of the word, is classed as a demon of defilement. This is the second level. The next level of demons are the forms of mental fabrication. For instance, meritorious fabrications, the mind's thoughts of concocting or giving rise to merit. Now suppose that those thoughts don't succeed. The mind sours. Like King Ashoka, who ruled over the Indian subcontinent, governing in two ways. One is through his goodness as a person. His subjects respected him, honored him, and so they obeyed him. The other way was through his military power and might. This is why there was law and order among his people. In the area of the religion, he gave tremendous support and encouragement, building a great deal of goodness, so much so that it backfired on him. He gave continual donations to the Bhikkhu Sangha until one day, toward the end of his life, he decided that he wanted to use some money to buy donations as a form of homage to the Buddha, homage to the Dhamma, and homage to the Sangha. After he had formulated this intention, but before he had had the opportunity to spend as much as he wanted, he fell ill. So he wanted to hurry up and finish making merit in line with his plans. He sent one of his officials to withdraw more money from the treasury, which held both government funds and the king's private funds. When the official got to the treasurer wouldn't hand over the money, because he felt that it should go only to the government. So the official returned to inform King Ashoka and got upset. These are my funds, he thought. He wanted to use the funds as a form of homage to the Buddha, homage to the Dhamma, homage to the Sangha. But when he couldn't do that, his mind soured. And it so happened that while his mind was soured, he died. Now, because he died while he was angry at his treasurer for not letting him make merit, the result was that he was born as a gigantic snake, an enormous python, slithering back and forth around the royal treasury. And there he had to stay, fixated on his possessions for many days, which prevented him from enjoying the results of the good he had done. When he was alive, he had done good in lots of ways, building temples, building jetties, building huge numbers of Bodhi trees, planting huge numbers of Bodhi trees, giving huge donations to the Sangha, observing the precepts, listening to the Dhamma. When he died, he should have been reborn as a male or female deva, but instead he went and took birth as a snake. This is an instance of how good intentions, meritorious intentions, when they aren't fulfilled, can lead to defilement. And rebirth is a common animal. This is why thoughts of making merit, even though they're meritorious, can turn into demons. The same is even more true with demeritorious fabrication, thoughts of doing evil. Simply thinking evil is enough to get in the way of our goodness. When thoughts of this kind arise in the mind, even though we haven't yet acted on them, even though we haven't yet spoken under their influence, the mere fact of having a bad intention in the mind is enough to prevent us from reaching the noble paths and fruitions. An example of this is the story of two villagers, two friends, on the Buddhist Sabbath. Early in the morning, the people in the village heard the sound of the bell and gong at the local temple, so they got up before daylight, got ready to give food and listen to a sermon at the temple.
One of the friends thought to himself, if I go make merit at the temple, then when I get back home, I won't have anything to eat. I better go fishing instead. So he cooked some rice and prepared the food for the other friend to take to the temple. As for the friend who went to the temple, while he was placing food in the monks' bowls, taking the precepts, and listening to the sermon, all I could think was evil thoughts. Will my friend catch any fish for us to eat this evening, I wonder? As he thought about this, he developed a strong desire to eat fish curry made from the fish his friend was out killing in the stream. That's all he could think about as he was putting food in the monks' bowls and listening to the sermon. He wasn't thinking about the killing. He simply thought, if my friend catches some fish, I'll get to eat. As for the friend who was out catching fish, all he could think about was, I wonder if my friend has put food in the monks' bowls yet. By now he's probably taken the precepts. By now he's probably listening to the sermon and getting lots and lots of merit. That's all he could think about. Now, through the strong meritorious power of his thinking, not a single fish got caught in his net. Every time he heard the gong being struck at the temple, he'd put down his net, raise his hands, and say Sadhu all day until the darkness fell. Because his thoughts were so lost in doing good, his efforts to do evil didn't succeed. As for the friend who went to make merit in the temple, his thoughts were about lost in eating fish with his friend. So he ended up getting hardly any merit at all. The returns on his merit weren't worth all the time and effort that had gone into fixing food for the monks, taking the precepts, and listening to the sermon with his hands folded in respect. In other words, his state of mind canceled out his goodness. So he ended up with no match for his friend who was out doing evil but without really wanting to. Thus his state of mind turned into a demon and harmed him in two ways. The first is that he wanted to eat fish, but he didn't get a single bite. The second was that even though he did gain some merit from the donations he had made to the monks, it was only a little bit. He simply went through the motions of putting food in the monks' bowls, taking the precepts, listening to the sermon, but his mind was focused on eating moral fish curry with his friend. So he didn't get any good results that he should have. So he didn't get any of the good results that he should have from his actions. This is why it's said that evil thoughts cancel out our goodness. Even if we're doing good, thoughts of this sort cut off our goodness, like a palm tree or a coconut tree with its crown cut off, or a banana tree that has borne fruit. It won't be able to grow any further, to bear flowers, or produce any more fruit. People who think in ways that are evil, even if they do good, don't meet with any progress in life. They meet with nothing but failure. This is called demon meritorious fabrication, another kind of demon that prevents us from succeeding and giving rise to goodness. The third kind of mental fabrication is thinking about the third kind of mental fabrication is thinking that's neutral, that isn't yet good or evil. This kind of thinking can also be a demon of defilement. Say, for instance, that we plan to work Suppose, for instance, that we plan to work on our farm. We don't have any time to go to the monastery. We tell ourselves we won't have enough to eat. Or if we plan to go selling things, if we go to the monastery, we won't have time to get a good return. Or we spend our time thinking about some important business we have to do. That we'll have to do this and say that. Or we think about going out to cruise around and relax a bit. When we think in this way, it takes up the time that we can use to develop goodness within ourselves. We keep putting it off. In what way? When we're children, we tell ourselves that we can wait until we're older. We're not going to die anytime soon, so we should take the time to study instead. When we become young adults, we tell ourselves that we can wait until we get married. Once we get married and get ourselves established in a career, we tell ourselves to wait until our children are grown and they get married. Going to the monastery can wait until we've aged a bit. We keep putting it off and turn ourselves into nice sweet pigs for Mara to swallow down easily without even realizing it. Finally, if we really do survive until old age, our children get worried and try to dissuade us from going. Mom, don't go to the monastery. You're old. You suffer all sorts of hardships. And we believe them. If you feel faint or get sick, it's going to be hard for you. Your eyes get so that you can't see. Your ears get so you can't hear. You can't hear the sermons. You can't hear when they give you the precepts. Your eyes, your ears, every part for doing good gets closed off and sealed up tight. This is what happens to people who get all wrapped up in their work, worried about how they're going to eat, sleep, and live, worried about wealth and poverty, to the point where they can't develop any skillfulness and see it through. These ways of thinking are a type of mental fabrication that fools us, trips us up, pulls us back, ties us down. That's why they count as a type of Mara, as demons of defilement. The demon of defilement on the fourth level is ignorance, not being acquainted with things. We aren't acquainted with suffering and stress, aren't acquainted with the cause of stress, aren't acquainted with the cessation of stress, or the path of practice leading to the cessation of stress. Our not being acquainted with these Four Noble Truths is one aspect of ignorance.
Another aspect is not knowing which affairs are past, which ones are future, and which ones are present. These three plus the Four Noble Truths adds up to 7. And then there's not knowing ignorance itself, which makes 8. These forms of unawareness are called avijja, or ignorance. What this all boils down to is not knowing the path. For instance, when we practice the 4 establishments of mindfulness, Uposatha, we focus on the body in and of itself, but we don't understand the body. We think that the body is the mind, or the mind is the body. This is ignorance. It's dark. It closes off the body and closes off the mind, so that we think that they're one and the same thing. We can't separate the body from the mind, or the mind from the body. This is called not knowing our path. Uposatha. We focus on feelings in and of themselves, but we aren't really acquainted with feelings. Feelings here means the act of savoring sensations, which sometimes are pleasant, sometimes painful, sometimes neither pleasant nor painful. We think that the pleasure is the same thing as our mind, or that our self is what has pleasure. We think that the pain is the same thing as our self, but that our self is what has pain. Our self is what has pain. We can't separate the pleasure and pain from the mind, so they get tightly tangled up together. We can't separate them, can't tell what's what. This is called ignorance, not being acquainted with the path. Uposatha. We focus on the mind in and of itself, but we aren't really acquainted with the mind. What is the mind? Actually, there are 2 aspects to the mind. There's mental consciousness, and then there's the mind itself. We think that consciousness is the mind, that the mind is consciousness. Actually, consciousness is what goes. Say that we see a site in Bangkok. Jaku Vinyana, eye consciousness is what goes to the site, but the mind doesn't go. The act of going is what's called consciousness, but there's no substance to it. Sota Vinyana. Sometimes we remember sounds from the past. Thoughts of sounds appear in the mind. We focus on them so that we can remember what this or that person said, how beautiful it was. What we've remembered is Sota Vinyana, consciousness at the ear. Then there's consciousness at the nose. We can recognize what smells are making contact. We can remember what smells there were and what things we smelled in the past. The mental current that goes out to know these things is called Kama Vinyana. Then there's Gaya Vinyana, consciousness at the body. We can recognize hot air, cold air. We can recognize that this kind of coolness is the coolness of water. That kind of coolness is the coolness of wind. This kind of heat is the heat of fire. This kind of heat is the heat of hot air. That kind of heat is the heat of the sun. We can recognize these things clearly. We could even write a textbook about them. Knowing these things is called Gaya Vinyana. Mano Vinyana, consciousness at the intellect. Our thinking goes out to Bangkok, to the forest, to the wilderness, all around the world. Our knowledge of these things is Mano Vinyana, while the mind is what stays right here in the present. It can't go anywhere. The part of the mind that's awareness itself can't go anywhere at all. It stays right here. It goes out only as far as the skin. There's awareness of things beyond the skin, but that awareness isn't the mind. It's consciousness. There's no substance to consciousness, no substance at all, just like the air. So we don't have to get entangled with it. We can separate consciousness out of the mind, separate the mind out of consciousness. The mind is like a fire. Consciousness, the light of the fire. The light and the fire are 2 different things, even though the light comes out of the fire. When we don't understand this, that's called ignorance. We conceive consciousness to be the mind, and the mind to be consciousness. We have things all mixed up like this. That's called ignorance. Uposatha. We focus on Dhammas in and of themselves, i.e. the mental qualities that arise at the mind. When unskillful qualities arise in the mind, we don't know how much harm they cause. That's ignorance. As for skillful qualities, which ones give only small benefits, which ones give medium benefits, which ones give overwhelming benefits, we don't know. This means that we aren't acquainted with the qualities of the mind. When we don't know the qualities of the mind, we can't separate good from evil or evil from good. We can't separate the mind from its qualities or the qualities from the mind. Everything is firmly glommed together in a big, thick mass, so we can't pry them apart. This is called ignorance. Ignorance is a Mara, a demon that stands in the way, preventing us from attaining the highest good, Nibbana. All 4 of these types of defilement are called the Maras, or demons of defilement. The mother of Mara is ignorance. The children of Mara are mental fabrications. The grandchildren of Mara are the 3 forms of craving. The great-grandchildren of Mara are greed, aversion, and delusion. Sometimes these members of the Mara family help us develop merit and skill. Sometimes they get up and sit on our heads, lording it over us, ordering us around. Say, for instance, the greed gets really strong. We grab hold of whatever we can get our hands on with no thought of who it belongs to or whether taking is right or wrong. When greed gets really strong, it can pressure us into doing evil.
When anger gets really strong, it puts pressure on our nerves to the point where we can hand down a death sentence and commit murder. The same is true with delusion. Each of these things is an enemy, blocking off our goodness, but each can also benefit us as well. If we have any discernment, greed can help us, anger can help us, delusion can help us. If we have any discernment, craving can help motivate us to develop goodness. Don't look down on it. We've come here to listen to a sermon. Who talked us into coming? Craving, that's who. When people ordain as monks and novices, what forces them to do it? Craving, that's what. We shouldn't focus only on its bad side. As for meritorious fabrications, if we didn't have any of them at all, we wouldn't be able to develop any goodness. Everyone who develops goodness in any way has to start out with the intention to do it. Ignorance is also good. When we know that we have ignorance, we hurry up and find some way to overcome it. Ignorance is what leads us astray, but ultimately, ignorance is what will have to lead us back. Knowledge never led anyone to study. Ignorance is what makes people want to learn. When people already know, why would they want to look further? Delusion makes us look for knowledge by joining society, by associating with people. Our knowledge grows broader and broader from the first impulse, born in ignorance. So in dealing with the demons of defilement, you have to look for both their good and their bad points. Only when you see both sides can you be said to be discerning and wise. When you can take bad things and make them good, that's when you're really outstanding. If you take good things and make them bad, that's no good at all. Even when you take good things and make other good things out of them, that's not really special. There are 3 levels of goodness: good, excellent, and outstanding. A good person does good. An excellent person takes something good and makes it even better. That's excellent, but not outstanding. An outstanding person takes bad things and makes them good, takes good things and makes them excellent. So these are the 3 levels of goodness: good, excellent, and outstanding. So today I've talked about the demons of defilement. We should all learn to think, to consider things, to ponder things over so that we can find goodness on every side, in every corner we look. This way, if we look beneath us, we'll find treasures. If we look above us, we'll find treasures. Looking beneath means looking at the things that are our enemies. We'll be able to gain treasures from them, goodness on an outstanding level. When we look at the things that are our friends, we can gain excellence from them. We should try to develop all 3 levels of goodness. If we have any discernment, we can gain all 3 levels of goodness from the demons of defilement and the demons of the aggregates. We'll gain all 3 of the benefits I've mentioned. For this reason, we should develop our mental faculties until they're strong, capable, and mature, so that we don't fear Maras of any sort. The person who has studied snakes and can pick them up with no fear of their venom. The person who has studied snakes can pick them up with no fear of their venom. A person who studied tigers can catch them and they won't bite. In the same way, if we have any discernment, we can capture and tame the demons of defilement, so that support us in being outstanding all the way to the paths and fruitions leading to Nibbana. Whoever doesn't have the ability or discernment will get carried off by the demons of defilement to get tortured and killed. So we'd use our sharpest discernment to consider these things. That's what will lead us to the noble paths and their fruitions. So when we've heard this, we should consider what we've heard and take it to heart, bringing it inside to see the ways things actually are inside us, and then practicing accordingly in line with the way of right practice. That's when we can be at our ease. Evil people will help us. Good people will help us. We'll be free of danger. These will be our servants, helping us in our various tasks. Wise people will help us in our work. So how can we fail? If we look to bad people, they come and help us. If we look to good people, they come and help us. If we focus on the Maras who are enemies, they turn into our friends and companions. When we reach this point, we won't know what's a Mara, because nothing's a Mara in any way at all. Everything is neutral, the common property of the world. Whoever can see things in this way has no more suffering, no more obstacles. Everything is bright, beaming, and easy. If you go forward, you don't get stuck. If you go back, you don't get entangled. You can go as smoothly as a boat over water. That's why this sort of person is said to be Sukhato, someone who goes well, who's well gone. So all of us who are developing our perfection should practice in this way. Now that I've explained the demons of defilement, I'll end right here.
กิเลสมารของท่านพ่อเลย ธรรมดาของในโลกจะมีแต่ช่วยอย่างเดียวไม่ได้จะต้องมีความดีอยู่ด้วยเป็นธรรมดามารที่เป็นเครื่องกีดกั้นก็เหมือนกันไม่ใช่ว่าเขาจะกันเราทายเดียวบางคราวบางสมัยเขาก็กลายเป็นเพื่อนเป็นเม็ดเป็นสหายของเราบางคราวบางสมัยก็กลายเป็นบริษัทบริวารของเราบางคราวบางสมัยก็กลายเป็นทาสปรนเปรอเลี้ยงดูช่วยเหลือเราอย่างนี้ก็มีฉะนั้นผู้มีปัญญาจึงก็จะต้องเดินอยู่ในกลางฝ่ายหนึ่งก็เพ่งถึงส่วนความไม่ดีฝ่ายที่สองเพ่งถึงความดีความดีและความไม่ดีนี่ก็เป็นความจริงที่จะต้องอยู่ด้วยกันตัวเราเองก็จะต้องเป็นผู้ยืนอยู่ในวงกลางเป็นหลักกลางเป็นผู้วินิจฉัยเรื่องเราเหล่านั้นให้เกิดความไม่รังเกียจความดีเป็นเหตุให้เกิดความสนิทเป็นเหตุให้เกิดความคุ้นเคยความสนิทและความคุ้นเคยพระพุทธเจ้าตรัสว่าเป็นญาติสมกับปาคาถากล่าวไว้ว่าวิสาสะปรมายาติความคุ้นเคยสนิทสนมกันก็เป็นญาติอย่างยิ่งอย่างนี้เป็นต้นศัตรูก็ตามเมื่อสนิทสนมกันเข้ามานานแล้วก็จะกลายเป็นเพื่อนกลายเป็นมิตรกลายเป็นคนใช้ก็ได้กลายเป็นทาสก็ได้เมื่อเราพิจารณาอย่างเห็นอย่างนี้มันก็จะเกิดประโยชน์ได้สองนายหนึ่งเป็นประโยชน์แก่ตัวเราเองนายที่สองก็เป็นประโยชน์แก่มารอย่างคำพูดถึงการพระเจ้าของเราได้ปลอบแล้วก็กระทำความคุ้นเคยกับพยายามมาราธิราชนั้นก็เชื่อฟังตั้งอยู่ในวาทะยินดีในกุศลของพระพุทธเจ้าที่ได้สร้างบำเพ็ญมาต่อจากนั้นพยามารก็จะหมดอำนาจถวายการสักการะบูชาแล้วก็ได้เคลื่อนคลาดเลื่อนลอยไปอยู่ในชั้นสวรรค์ก็ถ้าว่าสวัสดิมารอยู่บนสวรรค์ใช้แต่เสมอเพียงเท่านั้นพระองค์ก็จะต้องได้รับพยามารกันในการข้างหน้าก็จะน่าตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์หนึ่งเป็นพระโพธิสัตว์นี่ก็ได้ประโยชน์ให้เกิดขึ้นแก่พยามารได้ประโยชน์ให้เกิดขึ้นแก่พระองค์ด้วยนี่เป็นวิสัยของผู้มีปัญญาทำของเสียให้กลายเป็นของดีนี่ ทำของเสียให้กลายเป็นของดีขึ้นมาได้ฉะนั้นพวกเราก็ยังอยู่ในกระแสของพยามารเช่นเดียวกันมารก็รอก็เด็กเหล่านี้ก็เรียกว่ากิเลสมารก็กิเลสเป็นตัวมารใหญ่ๆก็มีชื่อเสียงโด่งดังนั้นคือโลภะโทสะโมหะนี่กิเลสตัวใหญ่สามตัวนี้มีชื่อเสียงโด่งดังมากตัวที่ย่อยๆไม่ค่อยจะออกหน้าออกตาคือกามตัณหาความอยากเป็นดิ้นรนค้นคว้าพยายามจนเสียความงามของธรรมะอันนี้ก็เชื่อว่าเป็นกิเลสมารภาวะตัณหาความอยากเป็นอยากมีอยากเป็นโน่นเป็นนี่อันนี้ก็ท่านก็เรียกว่าเป็นตัวกิเลสมารตัวหนึ่งวิภวะตัณหาความไม่อยากมีไม่อยากเป็นเช่นเราได้ลาภไม่อยากให้เสื่อมลาภเราได้ยศไม่อยากจะให้ใครมาลบเหลี่ยมของเรานี่ก็เป็นวิภวะตัณหาทั้งสามตัวนี้ก็เป็นกิเลสมารไม่ค่อยจะมีชื่อเสียงโด่งดังเท่าไหร่นักนานก็ควรจะมาเรียกชื่อสักครั้งหนึ่งแต่ส่วนโลภะโทสะโมหะนั้นก็มีอำนาจมากตัวใหญ่มากมีชื่อเสียงโด่งดังมากส่วนแม่ของพยามารได้แก่อวิชชานี่เป็นแม่ของพยามารมันก็จะต้องถ่ายออกมาจากอวิชชาทั้งหมดเช่นความดีมันก็ออกจากอวิชชาความชั่วมันก็ออกจากอวิชชาถ้าจะกล่าวตามชื่อนั้นอวิชชาก็เป็นเหตุแห่งสังขารมันก็มีเกิดขึ้นได้มีอยู่3ชนิดปุญญาภิสังขารนึกคิดปรุงแต่งไตรตรองพินิจพิจารณาหาทางที่จะสร้างคุณงามความดีของตนให้เกิดขึ้นนี่ท่านเรียกว่าเป็นปุญญาภิสังขารอปุญญาภิสังขารนึกคิดปรุงแต่งแทรกแซงให้ในทางที่ไม่ดีไม่ชอบซึ่งเป็นฝ่ายชั่วทุจริตทำดวงจิตให้เศร้าหมองไม่ผ่องใสลักษณะอย่างนี้ท่านเรียกว่าปุญญาภิสังขารที่3นั้นอเนจจาภิสังขารความคิดเป็นกลางจะเรียกว่าบุญก็ไม่ใช่จะเรียกว่าบาปก็ไม่ใช่เช่นพรุ่งนี้เราก็จะไปซื้อของในตลาดหรือพรุ่งนี้เราจะไปทำนาเราจะไปอาบน้ำเราก็จะได้ไปกินข้าวความคิดนึกตรตรองเกิดขึ้นในดวงจิตอย่างนี้เป็นอเนจจาภิสังขารยังไม่เป็นบุญยังไม่เป็นบาปนี่พวก
นี่มันก็จะมีกิเลสมารเหมือนกันเป็นพวกลูกของพยามารแต่พวกนี้ไม่ค่อยจะออกจากบ้านมันก็จะเป็นลูกเจ้าลูกนายเป็นลูกที่อยู่ในพระราชวังไม่ค่อยจะออกหน้าออกตาคนจึงไม่ค่อยจะรู้จักชื่อเขาไม่ค่อยจะเห็นหน้าเขาพวกคนที่จะเห็นหน้าพวกงานงามเหล่านี้ต้องจะผู้มีสมาธิปัญญาไม่มีใครเห็นได้ถ้าเป็นผู้มีสมาธิคอยแอบคอยจ้องเข้ามาดูมีปัญญาคอยแหวกม่านก็จะเห็นลูกของพยามารอย่างชัดเจนแจ่มแจ้งนี่เป็นมารชั้นที่3ชั้นที่4ได้แก่ตัวอวิชชาตัวอวิชชาคือไม่รู้จักจิตของตัวเองไปเข้าใจว่าความคิดเป็นจิตไปเข้าใจว่าความรู้เป็นจิตไปเข้าใจว่าสัญญาอดีตเป็นจิตสัญญาอนาคตเป็นจิตไปเข้าใจว่ากายเป็นจิตจิตเป็นกายไปเข้าใจว่าเวทนาเป็นจิตจิตเป็นเวทนาไปเข้าใจว่าจิตเป็นธรรมธรรมเป็นจิตไปเข้าใจว่าจิตเป็นตนตนเป็นจิตไม่สามารถที่จะแยกสิ่งเหล่านี้ออกจากตนมีความผัวพันติดแน่นนี่ท่านเรียกอวิชชาสรุปน้องก็คือเด็กปัจจุบันสิ่งทั้งหลายที่กล่าวมานี้ท่านเรียกว่ากิเลสมารกิเลสธรรมเนี่ยเป็นตัวมารกระโดดสิ่งทั้งหลายที่กล่าวมานี้ท่านเรียกว่ากิเลสธรรมกิเลสธรรมนี่ก็เป็นมารมันรบกวนเราอยู่ทุกเวลาจึงเรียกว่าเป็นกิเลสมารมันเป็นมารได้อย่างไรก็เมื่อโลภมากๆเข้าทำทานก็ได้ยากไม่ได้อยากได้ไม่มีอยากให้อยากได้อย่างเดียวอยากให้ไม่มีเลยนี่มันเป็นมารอย่างนี้ทีนี้เมื่อเราหวงแหนรัดรึงตัวยึดถือไว้มีคนรัสัตว์มาทำลายสิ่งที่เรายึดถือสิ่งที่เราหวงแหนนั้นเกิดความเสียใจเกิดความน้อยใจทำใจวุ่นวายหมุนมองขึ้นนี่มันมารได้อย่างนี้ความโกรธก็เหมือนกันเมื่อมันเกิดขึ้นมันก็จะไม่อยากได้อะไรสักอย่างมองเห็นคนเท่ากับมดดำมดแดงเท่านั้นนะเรียกว่าแตะเสียทีเดียวคอขาดอำนาจแห่งความโกรธนะมันรุนแรงยิ่งกว่าอื่นใดแต่มันจะเป็นไปได้อย่างนั้นก็ไม่เป็นมันกล้าใครเขาจะบอกบุญไม่รับในเวลานั้นไม่รับบุญกับใครทั้งหมดมันก็จะต้องไปจนหมดฤทธิ์หมดอำนาจของมันฉะนั้นท่านจึงจัดว่าเป็นมารไม่สามารถที่จะสร้างคุณงามความดีให้สมบูรณ์ได้ความหลงก็ยิ่งหนักถ้าความหลงนี่มันซึมซาบมันก็จะเสิร์ฟเหมือนกับเลือดที่มันอยู่ในเซลล์ร่างกายมันเสิร์ฟไปทั่วทุกแห่งของร่างกายความหลงนี่ก็เหมือนกันมันเสิร์ฟอยู่เสมอมันทำให้ความชั่วมันก็หลงเราจะทำความดีมันก็หลงอยู่ทั้งที่เรามีความรู้อยู่ในทางธรรมะก็ยังไม่พ้นไปจากโมหะมันตามได้ทุกรูปทุกนามนี่ความหลงเมื่อมันหลงที่นี่เราก็ทำบุญก็ไม่รู้จักว่าสิ่งใดเป็นบุญเป็นบาปแต่มันก็อยากได้บุญแต่ไม่รู้จักสิ่งผิดสิ่งถูกการรักษาศีลก็อยากดีแต่อะไรก็เป็นศีลก็ไม่รู้จักเจริญสมาธิภาวนาก็เหมือนกันอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นถ้าอะไรไม่เป็นสิ่งที่ผิดเป็นมิจฉาสมาธิไม่ทราบอะไรถูกเป็นสัมมาสมาธิไม่ทราบเราอยากได้แต่วันไปนี่เรียกว่าโมหะคือรู้ไม่ถูกตามความจริงไม่ใช่ไม่รู้นะรู้เหมือนกันแต่มันไม่ถูกความจริงท่านเรียกว่าโมหะเหมือนกับคนหลงทางนั่นแหละมันก็ไปได้เหมือนกันแต่มันเดินไม่ถูกทางอย่างเราจะไปกรุงเทพที่นี่เราหลงไปเดินไปทางบางปูนั่นมันไม่ถูกกรุงเทพมันก็ไปถูกบางปูแต่มันก็ไปได้ไม่ใช่ว่าหลงนะมันจะไปไม่ได้ไปได้แต่มันผิดทางที่เราต้องการมันผิดหวังในความปรารถนาเท่านั้นเองที่ท่านจึงจัดว่าเป็นตัวมาร ตัวมารชั้นที่2ตัณหาตัวตัณหานี่มีอยู่3ชนิดรวมลงมาก็มีอยู่2ลักษณะแปลกันได้ก็ความอยากนี้แยกออกเป็น2ในอยากชนิดหนึ่งอยากที่จะไปด้วยราคะอย่างธรรมดาของโลกอันนี้เขาก็เรียกว่าตัณหาอยากอีกนะอย่างหนึ่งก็ไม่มีราคะเกิดจากความอยากเกิดความพอใจเกิดความรักเกิดความชอบในวัสดุเช่นเรารักในรูปเราก็แสวงหาในรูปที่เราพอใจของอันใดที่เราพอใจเราก็จะแสวงหาเพื่ออยากได้เช่นพัสดุเข้าของที่ปราศจากวิญญาณเครื่องใช้สวยต่างๆที่เราแลเห็นได้ด้วยตาว่างามก็ต้องการอันนี้มันก็แปลว่าอยากเหมือนกันเสียงต่างๆซึ่งเราอยากเราก็ต้องการเราก็ดิ้นรนแสวงหา
มีความอยากดึงไปจุดไปลากไปจะได้หรือไม่ได้ก็ต้องวิ่งไปถ้าได้มาก็ดีหน่อยทำไม่ได้ก็เสียกำลังเกิดทุกข์นี่ท่านจึงเรียกว่าตัณหาอยากได้พัสดุมีรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสอารมณ์ที่ตนรักของตนชอบอันนี้ท่านก็เรียกว่าอยากเหมือนกันแต่มันไม่ใช่อยากที่เจือด้วยราคะก็มันอยากที่เจือด้วยโลภที่นี่สองอย่างนี้เป็นรสของตัณหาซึ่งมันกลั่นออกมาจากกามตัณหากลั่นออกมาจากภวตัณหากลั่นออกมาจากวิภวตัณหามันก็มีอยู่สองลักษณะอยากไปด้วยราคะอยากที่ปราศจากราคะถ้ามันอยากนี่ก็เป็นกิเลสมารแต่ละอย่างแต่ละอันนี้มันก็เป็นสิ่งที่กีดกั้นจิตไม่ให้ใจของเราโน้มไปในสู่สมาธิ ท่านจึงจัดว่าฉันทะมันก็เป็นด้วยนิวรณ์ความพอใจความรักใคร่ความปรารถนาแต่ไม่มีราคะเจือปนเรียกว่าฉันทะดวงหนึ่งเรียกว่าฉันทารากนั้นมันหนักกว่านิวรณ์ฉันทะนิวรณ์นี่มันเบาฉันทารากนั่นมันเป็นค่าศึกต่อเสียนฉันทะนิวรณ์ก็เป็นค่าศึกต่อสมาธิเหตุนี้จึงจัดว่าเป็นมารในข้อนี้เรียกว่ากิเลสมารนี่เป็นชั้นหนึ่งอีกชั้นหนึ่งบุญญาภิสังขารเขาคิดแต่งบุญแต่งบาปสับสร้างความดีในทางจิตแต่มันก็จะสำเร็จไม่ได้เมื่อสำเร็จไม่ได้ใจก็เสียอย่างพระยาศรีธรรมโสกราชเป็นผู้มีอำนาจที่ยิ่งใหญ่ในชมพูทวีปมีอำนาจบริหารประเทศชาติบ้านเมืองโดยสองวิธีหนึ่งต้องเป็นผู้มีบุญญาเป็นนิหารปกครองประชาชนด้วยคุณภาพด้วยความเคารพด้วยการเชื่อถือด้วยการบูชาเป็นปกครองด้วยอำนาจอิทธิพลประชาชนจึงราบคาบทางศาสนาท่านก็ได้ช่วยเหลือบำรุงส่งเสริมสร้างความดีสร้างเสียจนเกิดโทษก็ถวายทานถวายจตุปัจจัยแก่พระภิกษุสงฆ์ก็ไม่ได้ขาดต่อมาวันหนึ่งท่านคิดว่าเราจะเอาเงินเอาทองมาเพื่อจะไปแลกเปลี่ยนเครื่องทายทานมาถวายเป็นพุทธบูชาถวายเป็นธรรมบูชาถวายเป็นสังฆบูชามันทำริคิดนึกตรตรองอยู่อย่างนี้ก็ทำยังไม่เป็นที่พอใจทรัพย์สินเงินทองก็ยังไม่สมปรารถนาพอดีก็เกิดอาพาธขึ้นก็อยากจะรีบทำบุญเสียให้สมความคิดจึงให้อมาตย์ไปเบิกเงินในท่องพระคลังซึ่งเป็นของรัฐบาลจะมีส่วนของพระองค์ด้วยเรียกว่าพระคลังข้างที่เมื่อไม่ไปเบิกคนคลังก็ไม่ยอมจ่ายเขาเห็นว่าเป็นสมบัติของแผ่นดินไม่จ่ายทรัพย์สินให้แก่อมาตย์ก็ได้มากราบทูลถวายแด่พระยาศรีธรรมโสกราชพระยาศรีธรรมโสกราชเกิดเสียพระทัยว่าสมบัติของกูเมื่อต้องการจะเอามาถวายทานให้เป็นพุทธบูชาให้เป็นธรรมบูชาเป็นสังฆบูชาก็ไม่สมหวังใจเสียในขณะที่ใจเสียนั่นแหละโดยสวรรคตก็สิ้นลมหายใจเมื่อตายไปจากโลกนี้ก็ด้วยความคิดไม่พอใจในคุณค่าก็ที่รักษาทรัพย์ด้วยอำนาจจะสร้างความดีตายแล้วก็เกิดไปเป็นพญางูเป็นงูเหลือมใหญ่คอยเลื่อยไปเลื่อยมาอยู่ใกล้พระคลังทรัพย์สินของพระเจ้าแผ่นดินต้องเฝ้าทรัพย์อยู่เป็นเวลาหลายวันกีดการกั้นคุณงามความดีของตนความดีที่ได้สร้างไว้นั้นตั้งแต่ยังมีชีวิตได้สร้างความดีไว้ด้วยประการต่างๆสร้างวัดสร้างพระเจดีย์ปลูกต้นโพสีมหาโพธิ์อย่างมากมายถวายทานแก่พระเจ้าพระสงฆ์อย่างมากมายรักษาศีลฝังเทพที่ว่าเวลาแตกดับไปทำลายขันน่าจะไปเกิดเป็นเทวบุตรเทวดาหาเป็นเช่นนั้นไม่กลายเป็นคล้ายแบบเกิดเป็นงูคล้ายแบบเกิดเป็นงู นี่ก็คือความดีเจตนาดีจะสร้างบุญสร้างกุศลให้เกิดขึ้นแก่ตนไม่สมคิดดวงจิตเศร้าหมองกลายไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเหตุนั้นบุญญาภิสังขารความคิดนึกแล้วก็ความริเริ่มในดวงจิตแม้จะเป็นทางบุญก็ยังกลายเป็นมารได้นี่ตัวอย่างในเรื่องบุญญาภิสังขารกลายเป็นมารของตัวได้ข้อที่สองอบุญญาภิสังขารความนึกคิดเจตนาที่จะสร้างบาปสร้างกรรมแต่ความนึกแค่ความนึกแค่ความคิดก็ยังห้ามคุณงามความดีเมื่อมันเกิดขึ้นในทางบาปก็ยังไม่
ทำทางกายยังไม่ได้กล่าวทางวาจาจะมีเจตนาไปในทางฝ่ายชั่วแค่นี้ก็ยังเป็นเครื่องห้ามมรรคห้ามผลตัวอย่างเช่นมีคนสองคนเป็นเพื่อนกันวันหนึ่งเป็นวัน8 ค่ำชาวบ้านก็มีศรัทธาได้ยินเสียงคล้องเสียงกระฆังก็ตื่นขึ้นแต่ดึกจะไปฟังเทศน์ทำบุญใส่บาตรมาดำริในใจอย่างนี้ทีนี้เพื่อนคนหนึ่งคิดว่าถ้าเราไปทำบุญใส่บาตรกลับมาจากวัดก็จะไม่มีอะไรกินทีนี้เราไปทอดแหดีกว่าเพื่อนคนที่ไปทอดแหนั้นได้ช่วยหุงข้าวจัดแจงอาหารการบริโภคให้เพื่อนอีกคนหนึ่งไปใส่บาตรไปฟังเทศน์รับศีลเพื่อนคนที่ไปใส่บาตรฟังเทศน์ก็รับศีลเสร็จนั้นเพื่อนจะมานั่งฟังเทศน์จนจะกวาดถึงแต่บาปว่าเพื่อนของเราไปทอดแหนั้นก็ได้ปลามากินไหมหนอโดยอย่างนี้มาคิดอยู่อย่างนี้มันนึกอยู่แต่อย่างนี้เลยต้องการอยากจะได้กินแกงปลาซึ่งเพื่อนจะไปทอดแหอยู่กลางห้วยกลางหนองสายบาตรไปอยู่คิดนั่งฟังเทศน์อยู่กันนึกแต่มันไม่นึกว่าจะไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมีแต่เพียงแต่นึกว่าถ้าเพื่อนมาก็จะได้กินถ้าเพื่อนได้ปลามาก็จะได้กิน ที่เพื่อนดีก็ไปทอดแหนั้นแกก็เอาใจใส่ฝักฝ่ายว่าเพื่อนคนนั้นไปใส่บาตรป่านนี้ก็ใส่บาตรหรือยังหนอเพื่อนคนที่ไปรับศีลป่านนี้เขาก็คงจะรับศีลกันแล้วเพื่อนที่ฟังเทศน์เขาก็จะได้บุญเด็กนึกอยู่อย่างนี้แหละด้วยอำนาจแห่งเจตนาอารมณ์ที่เป็นกุศลทอดแหก็ไม่ได้สักตัวปลาไม่เด็ดแหสักตัวพอได้ยินเสียงที่เขาตีข้องดีมองเสียงมวยขึ้นครั้งหนึ่งแกก็วางแหสาธุทุกคราวไปจนค่ำพอได้จะไปงมอยู่ในทางบุญทางกุศลคนที่ทำบาปไม่สำเร็จคนที่ไปทำบุญพอได้ไม่งมพอได้กินว่าจะกินปลาจากกับเพื่อนแล้วก็ไม่ได้บุญอีกละผลที่ควรจะเกิดขึ้นเกือบจะไม่มีเลยไม่สมกับที่ลงทุนไปใส่บาตรไม่คุ้มไม่สมกับที่ลงทุนไปรักษาศีลไม่คุ้มจิตมันวิบัติไม่สมกับที่ไปฟังเทศน์ฟังธรรมนั่งประนมมือไม่คุ้นกันสู้เพื่อนที่ไปทำบาปแต่ก็ไม่มีเจตนาไม่ได้นี่มันก็จะกลายเป็นมารมีโทษ2 ประการที่1อยากกินปลาแต่ไม่ได้กินสักคำนี่ก็เป็นโทษประการที่2เอาของใส่บาตรถึงจะได้บุญบ้างกันนิดเดียวใส่ก็สักแต่ว่าใส่จ่ายก็ไปอยากกินแกงปลาช่อนใหญ่รับศีลก็สักแต่ว่ารับแต่ใจมันก็อยากกินแกงปลาฟังเทศน์ก็สักแต่ว่าฟังใจมันก็จะไปมุ่งแต่จะเป็นแกงปลาจากเพื่อนความดีที่คุณจะได้รับคุณจะทำก็ไม่สำเร็จนี่เขาเรียกว่าเข็ดชั่วมันก็เป็นเครื่องตัดรอนความดีของตนแม้เราจะทำความดีอยู่มันก็จะตัดเหมือนกับตัดยอดด้วนถูกตัดยอดต้นกล้วยที่มันออกลูกต้นมะพร้าวที่เขาตัดยอดมันก็จะไม่งอกงามมันจะไม่เกิดดอกไม่ออกผลบุคคลที่มีความคิดไปในทางบาปแม้ทำความดีอยู่ความดีก็ไม่เจริญไม่งอกงามไม่ได้ก็ย่อยยับดับสูญไปทุกทีนี่ท่านเรียกว่าเป็นอาบุญญาภิสังขาร มันเป็นมารตัวที่2ไม่สามารถที่จะสร้างความดีให้สำเร็จนี่จึงเรียกว่าเป็นกิเลสมารประการที่2ประการที่3นั้นความคิดเป็นกลางความคิดที่เป็นกลางนั้นยังไม่เป็นบุญมันยังไม่เป็นบาปมันก็เป็นมารของเราได้เช่นเราก็จะไปทำนาหาเวลาไปวัดก็ไม่ได้มันก็ไม่พอกินเราจะไปค้าขายรายได้มันจะไม่คุ้มเราจะมีธุรกิจอันสำคัญเราก็จะต้องทำนู่นจะต้องพูดนี่จะไปเที่ยวความคิดนึกตรึกตรองอยู่นี่มันหมดโอกาสที่จะสร้างคุณงามความดีมันก็ผัดไปสิที่นี่แกงผัดมันผัดอย่างนั้นถ้าเป็นเด็กมันก็จะไม่มีอายุ ถ้าเป็นเด็กให้มันมีอายุมากเสียก่อนมันยังไม่ได้ตายง่ายๆให้มีความรู้ความฉลาดพอเสียก่อนถ้าพ้นจากเด็กมาเป็นหนุ่มเป็นสาวเราก็ผัดไปให้เรามีครอบครัวเสียก่อนมันมีครอบครัวมีอาชีพเราก็จะไปสร้างคุณงามความดีได้ถ้ามันเป็นได้เช่นนั้นก็ผัดต่อไปอีกให้ลูกโตเสียก่อนมีครอบมีครัวเสียก่อนให้เราแก่ไปสักหน่อยเราจึงจะค่อยเข้าวัดเราจะกินแกงผัดเรื่อยไปนี่เขาเรียกว่าหวานหมูละหมูหวานนะเขา
คือพยายามมันกลืนเข้าไปโดยไม่รู้ตัวในที่สุดถ้ามันแก่เข้าจริงๆลูกก็เป็นห่วงว่าแม่แกลำบากอย่าไปเขาก็หลอกก็เชื่อถ้ามันเป็นลมเป็นแรงเราจะทำลำบากก็เชื่อเขาตาก็ไม่เห็นหูก็ไม่ได้ยินฟังเทศก็ไม่ได้ยินรับเสียงก็ไม่ได้ยินปิดหูปิดตากั้นความดีทุกด้านทุกมุมเนี่ยคนที่ห่วงการห่วงงานห่วงหลับห่วงนอนห่วงอยู่ห่วงกินห่วงอยู่ห่วงกินห่วงความมั่นมีความยากจนมันไม่สามารถที่จะทำบุญกุศลคุณตนได้ตลอดไปได้จนจากว่าความคิดเหล่านี้ก็เป็นสังขารชนิดหนึ่งซึ่งเรียกว่าเครื่องหลอกลวงดึงถ่วงให้เราไปติดบ่วงใหญ่ฉะนั้นจึงจะว่าเป็นมารชนิดหนึ่งนี่เรียกว่ากิเลสมารตัวที่สี่ได้แก่อวิชชาอวิชชาตัวนี้เราก็ไม่รู้จักมรรคเราถึงมรรคเสียก่อนเพราะมันเป็นข้อใหญ่ข้อจำเป็นท่านจะกล่าวพิสดารอวิชชามีอยู่หลายอย่างไม่รู้จักทุกข์ไม่รู้จักสมุทัยแห่งเกิดแห่งทุกข์ไม่รู้จักนิโรธความดับทุกข์ไม่รู้จักมรรคข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ไม่รู้จักอริยสัจทั้งสี่อย่างนี้จะว่าเป็นอวิชชาอีกข้อหนึ่งไม่รู้จักอดีตสิ่งที่ล่วงไปแล้วไม่รู้จักเรื่องอนาคตที่ยังไม่มาถึงไม่รู้จักปัจจุบันที่เป็นอยู่เป็นสามเรื่องไปบวกอริยสัจสี่ก็เป็นเจ็ดไม่รู้จักอวิชชาเป็นแปดความไม่รู้เหล่านี้เรียกว่าเป็นอวิชชาก็สรุปลงไปอีกไม่รู้จักมรรคการที่ไม่รู้จักมรรคฉันมาเจริญสติปัฏฐานทั้งสี่กายานุปัสสนามาพิจารณากายไม่เข้าใจในกายไปเห็นว่ากายเป็นจิตไปเห็นว่าจิตเป็นกายที่เป็นอวิชชามันมืดปิดกายปิดจิตให้เกิดความคิดว่ามันเป็นอันเดียวกันไม่สามารถที่จะแยกกายออกจากจิตไม่สามารถที่จะแยกจิตออกจากกายนี่ท่านเรียกว่าไม่รู้จักมรรคเวทนานุปัสสนาไม่รู้จักเวทนาคือความสวยอารมณ์ซึ่งเป็นสุขบางขณะซึ่งเป็นทุกข์บางครั้งไปเข้าใจว่าสุขเป็นจิตของตนไปเข้าใจว่าตนเป็นผู้มีความสุขไปเข้าใจว่าทุกข์เป็นตนไปเข้าใจว่าตนเป็นทุกข์ไม่สามารถที่จะแยกทุกข์ออกจากจิตของจิตติดพันกันอยู่อย่างแน่นแยกไม่ออกบอกไม่ถูกนี่ท่านเรียกว่าอวิชชาคือไม่รู้จักมรรคจิตานุปัสสนาไม่รู้จักจิตที่นี่อะไรเป็นจิตมันก็มีอยู่สองชนิดจิตวิญญาณนี่ตัวหนึ่งจิตที่เป็นตัวจริงอีกตัวหนึ่งไปเข้าใจว่าวิญญาณเป็นจิตไปเข้าใจว่าจิตเป็นวิญญาณนี่มันไปได้อย่างที่เราไปเห็นรูปอยู่ในกรุงเทพมันก็แล่นไปได้หมดแต่จิตมันไม่ไปการไปนั่นเรียกว่าวิญญาณมันไม่มีตัวโสตวิญญาณบางคราวมันจะจำเสียงได้แต่ก่อนพอนึกขึ้นมาเอาจิตไปจ่อในเสียงที่เคยนึกเขารู้แล้วว่าเขาพูดยังไงไพเราะยังไงก็ทราบมันก็เรียกว่าโสตวิญญาณทางหูวิญญาณทางจมูกเมื่อเราถูกกลิ่นยังไงเราก็รู้กลิ่นที่เป็นอดีตล่วงไปแล้วนั้นเป็นยังไงจำได้หมดเราก็รู้ว่ากลิ่นอะไรมาทราบมันก็เนี่ยท่านเรียกว่าขันธวิญญาณคือกระแสที่จะมันแล่นไปกายวิญญาณรู้จักอากาศร้อนอากาศเย็นเราจำได้เป็นอย่างนั้นเย็นน้ำเป็นอย่างนี้เป็นเย็นลมทำไมเย็นอย่างนั้นเย็นน้ำเย็นอย่างนี้เย็นลมร้อนอย่างนี้ร้อนไฟร้อนอย่างนี้ร้อนอากาศร้อนอย่างนี้ร้อนแสงแดดจำได้ชัดเจนสามารถที่จะได้แบบตำราได้ความรู้อย่างนี้ท่านเรียกว่ากายวิญญาณมโนวิญญาณก็นึกไปกรุงเทพนึกไปป่าในดงนึกไปรอบโลกนั่นแหละท่านเรียกว่ามโนวิญญาณส่วนจิตมันก็เป็นดวงปัจจุบันมันไปไม่ได้ตัวจิตตัวรู้มันก็ไปไม่ได้มันก็ประจำอยู่ในตัวนี่แหละมันอยู่แค่ผิวหนังเท่านั้นท่านเองเลยผิวหนังมันก็รู้แต่รู้ไม่ใช่จิตมันก็เป็นวิญญาณไม่มีตัวมันก็ไม่มีตัวเหมือนอย่างอากาศมันก็ไม่มีตัวมีตนเราก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมันแยกจิตวิญญาณออกจากจิตแยกจิตออกจากวิญญาณจิตเหมือนกับไฟวิญญาณเหมือนกับแสงกับไฟมันคนละอย่างแต่มันออกจากไฟนี่ถ้าเราไม่เข้าใจอย่างนี้ท่านเรียกว่าอวิชชาเข้าใจว่าจิตวิญญาณเป็นจิตไปเข้าใจว่าจิตเป็นจิตวิญญาณสับสนปนไปกันอย่างนี้ท่านเรียกว่าตัวอวิชชา
ธรรมานุปัสสนาได้แก่เจตสิกปรางเกิดขึ้นในดวงจิตเรียกว่าธรรมะที่เกิดขึ้นนั้นส่วนใดเป็นอกุศลธรรมส่วนนี้ให้โทษมากน้อยเพียงใดไม่ทราบส่วนใดเป็นกุศลธรรมส่วนใดที่ให้คุณน้อยส่วนใดให้คุณพอบางกลางส่วนใดได้บุญอย่างล้นหลามไม่ทราบความไม่ทราบเนี่ยคือไม่รู้จักธรรมมันไม่รู้จักธรรมก็ไม่สามารถที่จะแยกชั่วออกจากดีจะแยกดีออกจากชั่วแยกจิตออกจากธรรมจะแยกธรรมออกจากจิตติดกันอย่างแน่นหนาไม่สามารถที่จะแกะออกได้นี่ท่านเรียกว่าอวิชชานี่เป็นตัวมารที่กีดกันไม่ให้เราบรรลุคุณงามความอันเลิศไม่ให้บรรลุคุณงามความดีอันเลิศ ก็พระนิพพานมารทั้ง3-4จำพวกนี้ตั้งชื่อว่าเป็นกิเลสมารแม่พยามารก็อวิชชาลูกพยามารสังขารหลานพยามารได้แก่ตัณหาเหลนพยามารได้แก่ตัวโลภะโทสะโมหะพวกเขาเหล่านี้บางคราวก็ช่วยส่งเสริมเพิ่มพูนสร้างบุญสร้างกุศลให้เราช่วยเรา บางคราวก็ขึ้นไปนั่งอยู่บนศีรษะของเราบังคับองค์การทีเดียวเช่นโลภมากช่วยได้หมดเอาหมดจะเป็นของใครก็ไม่ทราบจะดีหรือชั่วประการใดก็เป็นเอาทีเดียวละความโลภมันแรงจัดที่มันขึ้นบังคับบัญชาคนนั้นให้กระทำความผิดด้วยอำนาจของความโลภความโกรธเมื่อมันเกิดขึ้นมันก็จะบังคับบัญชาเส้นประสาทของเราเมื่อมันโกรธเฉียวไปถึงขนาดมันก็จะบงการทันทีฆ่าให้มันตายตัดสินประหารชีวิตมันเลยความหลงก็เช่นเดียวกันแต่ละอย่างแต่ละอันนี้มันล้วนแต่เป็นค่าศึกศัตรูที่การกั้นความดีของเราไว้ทีนี้ไอ้ส่วนที่มันคุณมันก็มีส่วนที่ให้คุณนั้นถ้าคนมีปัญญาความโลภมันช่วยความโกรธมันก็ช่วยความหลงมันก็ช่วยคนมีปัญญาตัณหามันก็ช่วยชักจูงดึงดูดให้สับสร้างคุณงามความดีประมาทมันไม่ได้เราก็จะมานั่งฟังเทศใครให้มาก็เดินหาเสียงมันให้มาพระเนรจะมาบวชใครให้มาก็หาเสียงมันสั่งเราก็จะไปเห็นแต่โทษมันทายเดียวว่ามันเป็นบาปเป็นกรรมทีนี้ส่วนความคิดในทางดีทำไม่มีเสียเลยมันก็จะสร้างคนดีไม่ขึ้นคนจะทำสับสร้างคุณงามความดีต้องมีเจตนาความคิดขึ้นอวิชชามันก็ดีเมื่อเราก็รู้จักว่ามีอวิชชาก็รีบเร่งหาวิธีการแก้ไขอวิชชาจะพาเราไปในที่สุดอวิชชาก็จะต้องพาเรามาวิชาไม่พาคนไปเรียนหนังสือหรอกอวิชชานั่นแหละพาคนไปหาความรู้คนที่มีความรู้เขาจะไปหาทำไมเหตุนั้นความหลงมันก็เป็นเหตุให้เราแสวงหาความรู้เป็นคนแสวงหาเกิดวิชามากขึ้นวิชาเกิดขึ้นทางสังคมวิชาเกิดขึ้นจากการสมาคมวิชาเกิดขึ้นจากคบบุคคลคบคณะคบหมู่มันก็รู้กว้างขวางพิสดารขึ้นก็เลยอาศัยอวิชชาเป็นต้นเหตุฉะนั้นกิเลสมารเหล่านี้จึงควรจะให้ที่จะเห็นโทษเห็นคุณถ้าเห็นได้สองหน้าอย่างนี้จนจะเป็นผู้เรียกว่าเป็นนักปราชญ์และบัณฑิตทำสิ่งไม่ดีให้เป็นของดีได้เลิศนักคุณเราทำของดีให้แล้วนะไม่ดีหรือทำของดีให้มันดีมันก็ยังไม่ดีคนที่ดีคนที่เลิศคนที่เด่นมีอยู่3ลักษณะคนดีทำความดีนี่เรียกว่าคนดีคนเลิศทำความดีให้มันยิ่งนั่นเขาเรียกว่าคนเลิศรวมแล้วก็แปลว่าดีเลิศแต่ไม่เด่นคนเด่นทำของไม่ดีให้มันดีขึ้นถ้าทำของดีให้มันเลิศเข้าเรียกว่าคนเด่นจึงรวมเรียกว่าความดีเลิศความดีเด่นนี่มันมี3ลักษณะอย่างนี้ในเรื่องกิเลสมารต่อเมื่อมาจากขันธมารพวกเราควรจะสำรวจควรจะไตรตรองควรจะพิจารณาควรจะคิดควรจะนึกที่จะไปเป็นคนหาความดีได้ทุกด้านทุกมุมมองไปเบื้องต้นเราก็จะเห็นทรัพย์มองขึ้นไปข้างบนเราก็จะเห็นทรัพย์มองไปเบื้องต่ำหมายความว่าเพ่งในทางด้านศัตรูเราก็จะได้ทรัพย์คือความดีเด่นมองไปในด้านความดีมันเป็นเพื่อนเป็นฝูงเป็นมิตรสหายของเราแล้วก็ดีเลิศให้มันได้ทั้ง3ดีคุณนี่แหละผู้มีปัญญาสามารถที่จะเก็บเอาไว้ได้จากขันธมารจากกิเลสมารจะได้ผล3ประการดังกล่าวมานี้
ฉะนั้นคุณจะต้องอบรมบ่มอินทรีย์ของตนให้มันแก่กล้าให้มีความสามารถไม่กลัวต่อมารคนมีวิชางูจับงูมาได้ไม่กลัวงูเพชรไม่กลัวงูเพชร ไม่กลัวงูเพชรเขามีวิชาเอาเสือมาได้มันก็ไม่กัดชั้นใดก็ดีคนมีปัญญาเอากิเลสมารนี่แหละมาเป็นเครื่องค้ำจุนหนุนใจของตนให้เด่นจะได้ต่อมรรคต่อผลคนใดไม่มีปัญญาไม่สามารถพยายามก็จะต้องฉุดลากไปฆ่าไปทรมานให้ได้รับความทุกข์ยากลำบากฉะนั้นพวกเราก็จะควรจะพากันนึกคิดพิจารณาด้วยปัญญาวิชาฉลาดหลักแหลมของตนจนจะเป็นไปเพื่อมรรคเพื่อผลฉะนั้นเมื่อพวกเราบริษัทไม่ได้ยินได้ฟัง ก็จงพากันสนใจสำเนียกน้อมนึกตรึกตรองมองเข้าไปถึงสภาพของตนและปฏิบัติตามบำเพ็ญให้ถูกต้องตามสัมมาปฏิบัติก็จะเป็นผู้สบายคนชั่วก็จะมาช่วยเราคนดีก็จะมาช่วยเราหมดภัยจงจะเป็นคนใช้คนสอยมาช่วยช่วยกันช่วยงานต่างๆนักปราชญ์ก็เป็นบัณฑิตก็จะมาช่วยงานด้วยช่วยงานมาช่วยงานช่วยการ เราจะมีความตกต่ำได้ที่ไหนหันไปหาคนฝ่ายต่ำเขาจะมาช่วยหันไปหาคนฝ่ายดีเขาจะมาช่วยเพ่งในฝ่ายมารที่เป็นศัตรูกลับเป็นพวกเพื่อนมิตรสหายกลายเป็นพวกสนิทสนมอะไรเป็นมารก็ไม่ทราบละที่นี่มันก็ไม่มีมารอะไรสักอย่างมันเป็นของกลางอยู่ในโลกทั้งหมดคนนึกได้อย่างนี้ก็จะหมดจากความทุกข์ความขัดข้องมีจะตั้งแต่ความสว่างสวยเบิกบานดำเนินตนสะดวกไม่มีขัดจะถอยหน้าก็ไม่ติดถอยหลังก็ไม่ติดเดินหน้าก็ไม่คล่องไปได้เหมือนกับเรือนี่จึงเรียกว่าสุขโตเป็นผู้ไปดีฉะนั้นพวกเราผู้สับสร้างบารมีธรรมจึงควรจะต้องปฏิบัติตัวให้อย่างนั้นนี่แสดงมาในกิเลสมารคาถาแต่บทเดียวก็จะยุติลงเพียงเสมอเพียงเท่านี้
Happy New Year. Sawati be my Feliz Ano Novo. Yatha Varivaha Pura Paripuranti Sakarang Eva Me Vito Rinnam Petanang Pakapati Ichitam Patitang Dumhang Kipameva Samijatu Sambe Purantu Sangapa Jando Ponnara Soyata Manichotera Soyata Vivajantu Sambarungo Vinasat Bate Bhavatvantarayo Sukhini Kayo Kambhava Sambit Sambarungo Vinasatu Bate Bhavatvantarayo Sukhini Kayo Kambhava Sambitiyo Vivajantu Sambarungo Vinasatu Bate Bhavatvantarayo Sukhini Kayo Kambhava Abhivadana Silasa Nichang Vadhabhajayana Chattaro Dhamma Vadante Ayurvano Sukhang Balanagato Vasanana Dhamma Vijanatang Ange Mudhe Vasanana Dakanaye Nutare Ange Dhamme Vasanan Virago Pasame Sukhe Ange Sanghe Basananang Bunya Kete Anuttare Agasming Darang Daratang Angang Bunyam Bhavatati Angang Ayuchamono Cha Yaso Kete Sukham Balang Agasandata Medhavi Agadhamma Samaita Deva Bhuto Manusawa Angapato Pamodati Bhavatu Sammamangalang Rakantu Sambadevata Sammambudhanu Bhavena Sarasoti Bhavantate Bhavatu Sammamangalang Rakantu Sambadevata Sammudhammanu Sarasoti Bhavantate Bhavatu Sammamangalang Rakantu Sambadevata Sammasanghanu Bhavena Sarasoti Bhavantute. Do you know how to turn the thermostat down? Yeah, just push the minus, push it down about 62.